Humble beginnings. Faiso se tangata ia aua ne tanamia lau whaaroala i le suma lio neo leo langa le ni ma ia manatua ia whaamua le atua i neo matato te whaia awa pe e te le toe fo i mai i aulau whanua lana lau au ia aua ne ngalo o oe o le Samoa moni Samoa
Ia e manatu nei tu la whaatalo whaatu I lau whaasausaunga Samoa I tu e fio tafo le nei langi o lo tō maua mai ai, ma maua mai le nei whaasalaunga la tu le si Fofoga o le tae au fōu Radio Samoa mai Long Beach, California nei ia e ala atu I lana Auaunaga Tautai I ngā luenga I Tiute ma Faiva. Talofa lava ia e manatu fo'i e pei ona o tō whaafonga ia ona o le nei vai tau ia ma le whaelungaina o le sisiae o le tanga vai o le tātou watu nuu mo le tausanga atua. Ia wa e aise manatu pei ona watu tomua atu ai ia la mātou whaafeilua I atu ia e pei ona ua mawai atu I le taimi ua sola. Ia la mātou whaafo'i I le atua ia lapalapa malo ia la mātou pōkalame pei ona matalia se tasi fo'i. Ia o Auaunaga e mapu mai whale nei ala atu I le pitalainga ia sangala whae te manu. Ia le mele ia o le ua mātou so atu ai ia a ua uma ona mātou whaafo I me matau tu sa ia e pei ona iai ia la tātou mawhitanga ia le mela lea ia o le ua o tau whaafonga ia ona o le nei atu nuu foi ia ai maise foi o Amerika nei ia o le mea o lo alatu ai ma alatu ai le nei whaasalaunga ia o mātou manatu ai ia sisia e o tanga vai ma mātou whaafo I atu ai ia o tanga vai lea o le nei atu nuu Amerika se so ai ia ma le vii foi o le tanga vai asi o tātou atu nuu o Samoa I sifu e pei on whaamanatuina ia e taualunga lea isi o tātou motu tua o ia Amerika Samoa ia e pei o le ala napi o no tō whaafonga mai ai ia walangia ia nei foi ia patwatunga foi o fua foi ia malo ia ina ia failea matai ala ia e maise ai o le tātou mawhtanga ia mele whaatalofa atu ai e whaatalofa atu le paia ma le mamalu e o lo ua whaatasi mai le nei tūla ia pe whaatalofa atu ia lawe iau umi ia e maise foi o te visa Ioane Vieira ia Luciane Lameta ia e maise foi le lenga leota Lucia Pouoa Maria le sina tabai ia e whaapitol whaatalofa atu e lau Afioga foi tau ili fonti tuila epa ia se tasi foi o lo whapena ona whai foi mpaanga le nei foi le tio o lo whapena ona ia Auauna foi ala lea I le tuwisi Samoa mai au se talia whaafetai lo whaatasi mai ia atonu e se taimi ia ona whapea lea ona mause fisota inga ia tā te whaasoa ai watu ai foi se tūlanga I nei atunu ia ai whapena foi pe atu sai se taimi o mua whaatalo whatu lau Afioga ma lo langi mama ia ma le soifua maua whaatalo whatu le mamalu o le tātou atunu ia fua mai maunga te tele se ia pa ia maunga iti ia le ngata lea ia o le au sa ainga sa le vi ia o lo la tau tau asuina pea le ipu vai o le ola ia wa se Manuia o Samoa mo nei mata ia whaatalo whatu o le tātou whainga malo ia fua mai lava I ia o malu o le malo ma le whaltua ia e maise foi lava o le sui au ma lona whaltua ia e maise o le mamalu o le kapeneta la Afioga tamaitai pa le mia whaaftai le o latou le tai ma le latou le ea ia o leo wato e taunuu I whanua ia o lea foi sa e malanga mai ona o tūlanga e pei ona iai foi fono tanga ia e maise o le mamalu o lo tātou atunu ia le mea lea ia Patalo fatu fo ia pepe tia seunga pata filo no meneta malu fo ia ai maise lava o le mamalu o lo tātou atunu o le peselea o le tātou patalo fatu ai le nei tūla tātou te lulu lima ai ia mai tu mai o tau au tu atu o mātou lima le tu malo talofa mai le tani elu ai ono sakawaka ia maise se tasi walau loa ua whai langi lana fonaua Peniamina. Si Fofoga o le tae au fou Radio Samoa mai Long Beach, California nei. Malana Auaunaga Tautai I Tiute. Ma e mai a lau whafonga. Yo! Leitu malotana Alofa wharosa muli au maseni. Whaapea momola E usi o uola Molene ya oa Nei e whapea o sola O uai ai se pona Musu e I pononga Tawhia maua se
se saolotonga. Ta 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 la la la. Ta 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 la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Asele atu yama osa uanga sana ileva fenga yai ma oto tupuranga ia la foi fongava fasola ino uamana ai ai ia lo faanga ia na tia soleanga. A Faiva ai se mea, o te ale mai, wha mole mole, ia malu mai le mai, I ana tia ita, I whatu ala mai, e poto le tautai, ai se lana vai. Saula upele tutaka, o te tulai mauloi mata, ele ngano lava oe, ilo unei anana, o te mana tua te a oe, ilo nei wha moe moe, sauia ta wha mawai, to whaina soifua oe. Ta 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 la la la. Ta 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 la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ta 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 la la la. Ta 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 la la la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ia, ole nā. Nei tū mālo tālofa, ia se tasi foi e pe o na iai foi, ia o le sa vea foi ma konkuresi foi o Amerika nei, mai le mālo tutuila, ia o le Afioga lea po le tofa ia fale o mawaenga hankin, ia pe o ia lea sa fatuina foi nei pese, ia e lango sua ia i tani elu ai ono sata waka, ia ma penia mina. Ia, o le mea lea, ia, a tālofa atu i nisi foi ua. Tātou au whafonga nei tū la, le sunga le awao ia Isaia, ia Afamasanga, ia ai maise foi o Lupe vi tani elu, ia Sani Taumia, ke atusan, ia maise foi o Rusia Poa, tau ili fonti a tuila epa, ia ai maise foi o nomineta a Malua Fou, I tele lua, ia ai maise foi o Pepe, a tia seunga, patafilo, ia wharosa muli au maseli, ia maise foi, Nonis, ia Michelle Casileta, ia maise foi vi tele lua, fui sa lausa, ia maise foi o Lupe, vi tule su, ia maise lava o to tele o latou, whatupu mangele to'o, Taulapapa, ia maise foi vi tele lua, ia e maise le toa tele o I latou wa mafuta mai le nei tula le Afiafi. Manatua o le whaamai, o le tui e pei ona longo atu ai pueli, ua tolu nei tausanga, o alu pea le whaamai. Ia o matsalo ua silafia fo le mamalu o le atunu, ia maise fo le nei laulangi. Ia ua iei le moan ngana fo lea. Ia kako wola ia whakasi, ia wa le aisi si mea. O le tui lava e pei o le pauna al seutanga ua o mai ai tātou ia pe o tau iai se lawe ina e ui lava la ina o lo iai lava I lātou ia ua maali liu foi ia ai foi nise o I lātou ia ai foi ngase ia e pei ona tu ngai pei ona ia e pei o le ala na
pe ona iai nei tamā ma tina matua ia se ia o lava i le whanau ia pe ona iai ai manatua le tui ia pe ia ona avatu pea ma taulongolongo atu e le nei foi Auaunaga e tolu ama taitusi a le makua i maaki a le mele o le ti ui tui ia le mele na tautuana ia mai se foi o whātonunga a le ofisa foi o le whalemai ia mai se foi o lātou la patainga ia tautuana e le ngata i tue whao le nei laulangi ia mai se foi au se tālia ma pele ma New Zealand ia mai se foi o nei Amerika Hawaii ia mai se foi o Samoa ia mai se foi o se tātou motu tua o ia tuila me le ia tautuana ma o tau le tui lava taulongolongo ia ma o a tonu foi ia se tu lo foi ia ai lava le nei me o to fa pe se o ki nga foi kalingali ia ai lem fai lava ai foi se tātou foi moan ngana e tata longo tu pe mas fau ia e pula oe ia nanga pule alka malo makua ia pule foi lava oe ia lau fa Italia ai a fai e te manao ina ia manuia lo ainga ia mai se o lo ia eu tafa le nei vai tau ia fai lava ona e alu e fai lo tui ia e fai lau suenga o le foi le pe ona ia le test po maua el covid ia ona o le nei vai taimi talo sia ia el mele ia e pe foi le a ka walwako o saula ia ko e pakakul pe wa ai le alu le craft foi le alu lalo ia alu lunga pe fa pena le alu le fa mai ia ai tātou talo sia ia le lofa le maleanga le lei o le atua ia le o te ale afa foi le nei tausanga ia ai o lo fa pena lava ona tātou fa taltalia pe ia mai se foi o nisi o ngā foi mo tūlanga pei ona iai ia o le melea ia e tal tonu foi le nei Auaunaga ia lem fai lava ona whaangaloina foi ia ye ua fai i langi le fōlaunga ia ona le ngata e ngase o le tino ia ai maise o le nei whaamai le mātou te whaamaise atuai ie ua maua i whaanoanuanga ona o le wala au o le tua ia mātou tal tonu ia e whapena ia lo tātou tu i le tua i o alawa fita ma whainga tā o le o langa nei ia o ia tātou te sulu whai iai ia o ia foi o le wāpuin matangi ia a o iai i tātou e le ngata i le nei vai tau ina ia mau aile tua while mu ia e mana tua foi le nei tu la se tasi foi o le whanau e pei ona wala au iai le tua le a fine ia na finato iai le lua tau sanga talu ona wala au le tua e le afine le ia whaatea Masina ia ia e mātou te whaapea no maua pele anganga whananga ia e le ngata e lea ia mai le nona inai ona tuangane ia moetai ia machina Masina ia mai se foi si ona uso ia Elisabeta Masina ia mai se ai ia o lona ai ngapele ia mai se o lantama mai tai leo toi fuata ina lusi ana Manuia Masina ia manai ona nephew ia o afu filo Tautai masiavi ia moe tai tuna Masina ia le fai foi ia mai se foi o nisi foi o nai ona tausonga foi mainga ia sani tuli taumia William Samifua ia Eki Machan Mapone Perez ia mai se foi le ano tamalingi Las Vegas Michelle ma Junior Mativa ia mai i Utah ia mona ainga uma mai Samoa, Amerika Samoa, Hawaii, New Zealand, ma Australia. Ia ai mai se o Amerika nei, ia mo le nganga whananga, ia e tal tonu fo le nganga, ia o lo whapena fo inisi o ainga o mau i whanoa noanga, ona o la wala au pa ia. Ia le pese la lea ua, tā penaina, ia o le pese epa ia, mai le atis, ia o isi ia o na kaseni fo i o lo i New Zealand, ia o lea ua, la ngia fo i lea pese epa ia. Amuia e whanoa noa, a wai whamawha.
Pela vole upu a via e whanonoa, ia e whamawhanwhanaina i lātou, ia mawale nganga o whamawhanwhananga, e peo na tau tangai mai ai, ia o le ata leo, o le tamaitai leo whaatea, ia e pei o na wala au a toa ilo na lua tau sanga, ia, o le alalina, ia e le mwhailawa o na whaangaloina fo ia la whina nei, ia, o le ata i o tātou se e atu i mao tanga sengasi, to tele i lātou o lo whapena o na whaata o toli ai i lātou ia ele ngata i ngase o le tino ia ai mai se fo i ai nisi o awhaina ia o na o whaalawe le maalofia le ngata i tāwale ia ai mai se o le tele o whaalawe ia ai mai se fo i si o tātou atu no ele mwhailawa o na whaangaloina ina ia tātou maua i pēr le anganga ina ia tu maua i pēr i le atua al mea lea ia mātou teltonu a se singa i maotanga se ngase i tu tonu si o tātou atu nu i so se i whale mai ia ai mai se foi o a inga ia iai pēr le mawhanawhana le alofa ma le anga le lei o le atua whaatalo whaatu ia pēr nā tete vi mataio whaosa muli au masali ia mai se foi o nisi foi wa whaatasi mai le nei tu la Herman Coach ia talofa ia mai se lava ia le to telefoi ia o tātou mawhtanga pe ona iai ia ai le ngata foi lea ia pe lava o no to silafia o ia ai o whale pui ia se au ngā ia li le sasa maleka le kulafongo ia fo i mai le leanga ai le sa tau o le wha o le tanga o i nai to o mali ai ia lo fangia le tua matu talo fo ia pau leo le hanganga i mau ai ia le wha malo si au ia au to ia i o to wha ta ngase ina ia mau ai pea i le ngata i tino malo si ia ai mai se aso e te ai ia mau ai matui nā tua i le tua ina ia to wha malo si au pea i le to langa pe ona iai le pese la lea fai mai e se tasi fo i o tau takea tuku a onga ia o maua le puna Wisi mai a lau whafonga si Fofoga le tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei. Ia ai le ngatai lea. Ia, o lana Auaunaga Tautai ia i ngā luenga i Tiute ma Faiva. Me hata alofa atu mei mawia taupo. Ia.
mai o tavi saili e tasi lama le ala he mauai le ala mana fa atua nei matalia o iai loanganga o iai foa ina mai le malosi ilo uvaiva o lona toto baia na malingi mai kale barrier Talfatu ia Aruna Thompson ia mai se foi tai malangi laisa popi le au pepe ia mai se foi o pepe tia seunga patafilo faftai tai lava ia pepe ia mai se foi lava ia o fa ma fananga ia tel tonu foi ia o le ala tato se mai ia se o tato pa long foi nai tala foi ia mai se foi o nisi o fa salonga ia o nai tato faalinga ia ina fai ai foi ona long pueli foi inisio tu langa pe ona iai o le mo tato koko Samoa ioe o lo fia moa ia koko Samoa ia fa so tai mai ia le tato ofisanei ia ele on lima ono lua tolu fitu o no lua ia le faltua ia soli o lale sua ia o inai maua tuai koko Samoa kama ia ko amai sao amai motu tele sala fai ia langa sao langa puleono e fai mem fai ia o leo la tau nu mai koko Samoa ia se fulu tala ioi ia koko ia e batu le koko maoe ave tupe ma Samoa ia ai maua ele veiti o Samoa le si fofonga le veiti o Samoa o le fa sala launga tu sao ioi vai la Auaunaga mana ia koko oe tupe Samoa ai fa salau e nei ia le fa tawina ina ia mau ai se fisoani ia wana i o tatou ainga foi mo na yuso ia mai Samoa le ngata foi lea e ai le insua lea o lo wa fa tawina tasi le fisoani malosi foi le nei vai tau ia o le sunga lea i le 5 au foi ia po le ia vatami fatilua ia por malfaltua ia servi o le ngol nei insua o le ILU o le First Financial Security ia e pe ona o tausilafia o le aonga ia tele o le sosoani le nei insua pe ona sa tau maua fo il por kalame ananafi ia le sunga i le afionga le fatonu ia lo fa pena ona fatala no atu ai foi le sunga ya vatami i tu langa i pe ona iai insua ma tu langa i pe ona e mana mia ia me la lea ia o le insua i le ngata ie ua fa muta mai ngā luenga ia po ua o foi tu langa ua li taia mai ai se i tu lo ia ai mai se foi o i lato ia lo hei te ngā tupe ia e tele ia o le ngā foi ia ai mai se foi o lato grandkids ia o lo fa pena ona mawai foi ni sa fanga fesoani ai fa so tai sunga le fai au ia va tami fatilua
telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua po le faletua ia seri 5 o tolu tolu lua valu fa ono faiva mo nisi fa matalanga i mafai ai ona malamalama atili ai i le faatauaina o lea auaunaga e ala le insiua faatalofa atu ia avaisa faia ia faia ia o lea ua faatasi mai lenei tulā ia e ai foʻi lesi a tatou salalauga lea nai faaliga ia o le Pasifika present ia le la lelei vanaway e mafai runway ia o lea le a faataunuina e host lea e Mati Itui ia mo mea tau musika o lii ia pe ona iai o vika Aisaya Maunga va Aisia Osi le afa ia e maise foʻi o Frank Manuia Tele ia tamaitai ia ma le DJ Boogie Carson Event Center 801 E Carson Street California 90745 ia pe ona na le faaaliga ia iulai le aso sefulu ma le lima lua afe ma le lua le lii leo afa halu ma Tiolin Tiulet taase ia aiai ia ni fesili foʻi ia o lenā pe ona watu ia faasoʻotaʻi mai ia le oina tatou telefoni lea e sausitaimi tau atu ia a o loʻi ai a tatou tiki o faatau aua nei galo afeane i lea foʻi vaega e taʻu o le Pasifika Company Present ia la lelei runway ia aina magaia kasi lava le uei e alu ai o le la lelei ia e pei ona iai faatalofa atu iti Marina Rocky faleali ia ai maise foʻi lava nisi o faatasi mai e pei ona iai manatua afeane ai e Carson e pei ona iai ia o le aso ia aukuso foʻi pe o leai le faamoemoe foʻi e pei ona iai pe a mae a taloga ia o le faapena ina le tapo tree ina e Carson e afeane iai ia o le a toelogo atu ia o ina o le a faiese tatou fiafia tele ia o le a foʻi se tulaga o le a iai ia taumafaiga alo ma fanau ia ua lava lenei taloga o le fitu ia e mafai foʻi ona tatou faatasi ai pe a maua so latou taimi ia tatou te mafutai le afiafi ia leai ia o tatou alo e tapo e sami ia ina ia pe a fai o le a taunuu le faamoemoe ia ma manu malo foʻi mai latou le vai lea e le faagaloina pea le asia i le auaunaga a le siʻufofoga o le taeao foʻi nei vai o le asia ua lau iloa gata isi o tatou atu nuu ia ai maise o lenei lalolagi ia e pei ona iai e asia ese le aogā e aogā e ola ai ia musele toe aogā e ola ai sehao solutinu ia ai maise foʻi ia o gasegase ia ua amata ona faateʻaina ia aiai a foʻi ia e mulimuli mai a kai pesi kama ue kaʻu le lotion ia o le kama lea kaʻu le cha ia le venue sa 28 le cha lea le avaga ia e kama lea gasin kamaʻi mea lava e tuu i o aao ia o a lava ia ni mea te faalogoina e tigā o lou tino milimili ai i le umia pe le akose koge faalogo akuga ia ua ulu tama lea e fofo ai ia me se foʻi ia e faalau lelei ai o fofoga ia e mili ai uma ia autafa ia ai me se foʻi o lima ia e ai foʻi lava matulaga e peona e aogā Venus 28 tasi lea o Charlie e pei ona iai ia na o mai la ia lea tasi o tatou auaunaga e pei ona masani ai pea i aso lulu ia nei lava faasalalauga le mafai ona tuina ia o lava ona logologo pui alii ai ia iai foʻi ma le tatou pepa o loo faatau pea o le tatou pepa lea e taʻu o le FT radio Samoa USA o loo taumafai e faatau ia le pepa ia auā ia nai alo mafanau o le alaua le seleni o le a maua faapeana ona tuuina atu auā le tatou Samoa po le manu Samoa 7 ia faasotaʻi ia i laua nei susuga ia faafetai suʻa ia po le telefoni 512 388 775 ia po le susuga ia filitoga lameta 380 722 231 ia pe aʻe manaʻo i saupepa ia pe e kaʻilima kālā i le poloka ia na i koluselau fikulima le mea alu e le pepa atoa
ia ai ona praisia o to vai mai a mata mai le afe ia se ia o lava i le 5 selau ia afe mai wala au mai numero ia sunga il fatonu e po sunga fo ia tula epa fa aftai sua 5 tolu walu fitu iwa 5 ia po le sunga ia filitonga la meta ia tolu tasi o fitu lua tolu iwa o nisi fo ia o alum whanau ia o tama tuai o le manu Samoa ia pe ona ia i fo se la au Auaunaga e fia tautua pea ia a o iai pe ona ngā lue ai au ta alo i fo le whangaloina se tasi fo i Auaunaga vi design e o le maitai ia o viva sua lalo ulu mai nof da takora ia o ia leo na inga ia lea pisinisi o le pisinisi lea o lo whatauina ai ia ai mai se fo i o whaaleleinga o ata io e ata fo ia tau ia po ni ata ua leva e mawhai ona e whaafsotai e mawai fo ia pine o maliu pe o pine ia whai ona whaatino ai ia mai se fo i o penas io e tele o penas te tele o whauunga ia o fia po alawa ia mai se fo i o land yards e mawhai ona latu whaatino ina uma ia o Auaunaga ia e mawhai ona lafo atu io e meli atu fo ia pe te su mai fo ia ai lava ia le ofisa mawhai ona piki apo ai ia e mawhai ona e o atu iai e amai ai pe a whai e whaataunuina ona whaatino lato ngaluenga ma le Auaunaga o lo ia lato ofisa i South Bay Long Beach, Orange Country ia o ina o lo iai telefoni lea pe ai fia mana mia 5 tolu walu fitu 5 fitu 5 tolu walu fitu 5 fitu ia sili mol faltua ia polet maita ia viva sua lalo ulu ia o ia le na ona ina le business ia mfai ona soani ai o lana email lea o le v design 21 v o le VEE design DESIGN 21@gmail.com ya o le ngol business o le vis designs o lo ilunga o le Facebook o lo ilunga le YouTube e mawhai ona mau ai se soani mo oe e mau fo le tau ngofie ya mai se fo se tasio whaasalonga o le IPS security mai sana ana lato main office ya o lato la o Los Angeles o le Lipule o Pete Nonu ya mai se fo o Las Vegas o San Umi San Francisco filling out o te Florida Williamu ia fa so tai lato ofisa autu telefoni valu fitu lua o tolu fa ono tasiva o lo tele lato manoa mo nei vai time ia ono lua kalko wiki o toi amata fa fianga ia o musika i vahenga te tele pe o le Coachella CTC ia manisi o Auaunaga i te tono konseti te tele o lo iai fa fianga ia mai se fo nisi o talonga ia fa so tai ane ia songa o la ua ia o lo Faiva la ua o lo fai la teonaina nei company o sunga ia Tavita po David ia ma le sunga ia mo tai Masina o lo tele la to amanoa o lo tau asa ilia nei pe a fai o lo e fia mo se ngalwen afiane ia manatua na e tatu fa salunga ia pe ona watu le nei tu la fai le Auaunaga na ialo fo i mafanau i le tau mafainga awa lava i le tau tua e laulu ai fo i se tatu atunu ia e mai se fo i ona i tama matina ia wale le business insure ia e mai se fo i o le Auaunaga ia awa lava le manuia mo Samoa mo nei matai au ia mea la lea ia o lea le atatu le pese lea e vavai ai ia ona tatou walo atu lo lea ia mo tatou whaafiafianga e pei ona masani ai o le tatou waso whanau ia waso fia pe o anniversary fai poiponga ma se aso fia ia mai se whaunga le nei vai time ia pe amai al tatou pese lea se i vavai ai a tatou foi atalo fatu il au New Zealand to tele o latou ia mai au te roa ia mai se foi o au se talia ia manisi o tu pe o Samoa ia mai se Hawaii ia ma Amerika Samoa fatasi mai le pese lea fai mai so le fa pe foi nga fo finge fai kakala ia le fai mai e le fai tatala ni tama
mai a vai nea wapi sau I luma. Hui, sui fofonga o tai au fo radio Samoa mai Long Beach, California nei. Mai lana Auaunaga Tautai ya. Galuega, Tiute mawhaiva. Te mea o whaafatu ulu I lea nganga, ta tau o na awatu malama lama. Ina ne I o una tia o na awea fo I lea mao uleanga. O te awatu ai whaafau tuanga, Ia mana tua e tātou tama. Ele o sa tātou matawhai o I le ta'alonga lea o le whai tatala. Na ole o sofua lava o le ma, ta ua lea o la tātou I tupa. Pa ai tala wa mauti noa o talana e whai e tamamata maloloa. O le tau tala o le mea alofa, na tuku I le tangata ina ua ola. A ola ua ai I le whaaonga, ina ua peia o se tāalonga. E mai o le mawhau-whau, wa le tau tala I mea tatau. O nisi o tama ua sala I le nuu lima au matua ma le fua se lau. Na ole o sofua lava o le ma, ta ua lea o la tātou I tupa. Pa ai tala wa mauti noa o talana e whai e tamamata maloloa. A ua le fua tasi I se nuku, lea mai o le whai tala whaatupu. Tinga o nai loa e pepelo a e whai a le tala e tupu ai o le fufusu. O aso la sana o whawhine lava, e taua I misa I saunoanga. A o aso nei ua o I le whaamasinoga le tau tatala o tama. Na ole o sofua lava o le ma, ta ua lea o la tātou I tupa. Pa ai tala wa mauti noa o talana e whai e tamamata maloloa. O winga o lea ma I le anga, e emo whaalau so o mata. Ai a whaamatala o se tala toi a motu o le ua ai le ai ma se ata. Ua pei lava o se whale la langa, te a wha poto mai tama. A tala noa I se whaalawe lawe o ka peina tua I talane. Na ole o sofua lava o le ma, ta ua lea o la tātou I tupa. Pa ai tala wa mauti noa o talana e whai e tamamata maloloa. Tupulanga tamatau tuana, ele o la tātou I tupa. E whaasino tonu I ai o le upulea o le fofonga mama. Tupea I te ine matina, o la toue ona le matata. A o tātou tau o le whaafofonga mausi o le mai moa. Na ole o sofua lava o le ma, ta ua lea o la tātou I tupa. Pa ai tala wa mauti noa o talana e whai e tamamata maloloa. A whai e te ino o oe o se tama, tau whaamama o au saunoanga. Ai ale ole na whai loa sau papa a e se le mamala uama. Ai ale ole na whai loa sau papa a e se le mamala uama. Ya, ese fue el maneo ni fatunga. Ya wa le fai mai sol. Ya, o le nga o kama makamaloso o nga o fafinge ya o lava. So ya el fai kakala. Mataula ula utala. Ya,
o le pesele na pe ona vai ai foi ia e nga foi lava il fa longo fa tu punat fa talo fatu ia Bisperf o Masina Seveli ia po rosa te vita sua ia sa ia io le la fa ma ko ile ongo fu ko sanga ia ongo lingi lava me ole faita tala ole pesele ia ole atatala tatu waso fanau pe ona watu ai foi ele se tatu fa fia fianga nei Afiafi ia ona o pese waso fanau o pese waso fia ia ele ngata foi le e o fa unga ia malitele lava nispa fianga pe ona ia o tatu waso soifua la ia po na ia so fanau ia o mai foi le tatu por kalame sunga ia uso ia tata taula Masina ia o lo faanga ia mai le faltua ia peka male fanau Amerika nei ia e mai se o ainga uma Samoa ma New Zealand ma Australia pe fo ia te mai tai o Vitolina aulai ia mai ainga uma Amerika Hawaii Amerika Samoa New Zealand ma Australia sunga le li fai au ia e liu lafo ia mai le faltua ia alo ia mai se fo o le fanau ia mai se o ainga i nei fo i pei ona iai ia mai se o la o lua e kalesia i le aso fitu ina i Compton ia le ngata fo o le li o Wayne ai maasu mai i Samoa ia alo faanga mai lo to lua ia mai se fo i ona yo ainga i New Zealand ma Australia ma Amerika nei ia le tamaita ia vita le vao ia o alo faanga ia mai na yo matua ia tia sa ma tautino le vao mai California nei ia mai se na yo uso matuangane ia mai lato i mafanau i na Utah ia ma California Hawaii Samoa New Zealand ia ma Australia ata foi lea ia o awi makoi mai le tina ia Tiffany langi sia lenga makoi Sion whaopenga mai soa Taryn ia male ainga atoa i Samoa Amerika Samoa ia ai mai se nei Amerika ia ai mai se foi o le rile o le alofaanga i le sunga ia Jason ia mai le faltua ia Kanani male fanau i Tenma i Colorado ia mai o matua tama manu malo Tony mavalo na tala anti filianga alenga ia malotua fine te visavi e male fanau Las Vegas ia mai se foi lo uso ia James ia male tina ia Yolanda Ioane i Colorado ia Jerome Masera Ioane male fanau mai Eva Beach i Hawaii ia alo faanga uma mai na yo ainga le ngata i Amerika Hawaii Amerika Samoa ma New Zealand ma Australia fa Manuia Tele Oe te waso soifua ai mai se ole nei vai aso ia o e uma o failunga ina o la te waso fanau ia alo fangia le tua toi fa popo nisi aso se tele o lo te soifua ia le pese leo la taina atu fai mai happy birthday mai le fai paua Jacopo Pongo taya po radio Samoa mai lang pisi California nei marana o nanga Tautai ya inga luenga i Tiute ma Faiva fatalo pa Faiva u lo fania oto mai nanga Tautai ina u e hele mai lo was pana you to my belly inga te o ye o ma lo happy birthday time my ballet, I don't know how to
loto, le ama matua, te malo loto, tama to the koto, yellow tama, tama bale, pano no atina. Ole tama titi koto pa, along le oa inga lo tama. Manuia me nata Faiva pa asoso ina mai eletua. Happy birthday, oh, happy birthday. Afutiti, it's a birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, oh, happy birthday. Ia, Manuia Tele o te waso soifua, alo fangia le atua toi whaapopo nisi aso se tele o lou tau soifuanga mo I lātou uma, I New Zealand au se tālia Samoa, Amerika Samoa, Hawaii, ia maise o te tonu o nei atunu I Amerika nei, ia maise o nei laulangi o loo iai o tātou tama whanau o Samoa, ia o whailonga ina o lātou waso soifua. Manuia Tele o tō waso whanau. Whātalo whatu ia Sofia e Andrew, ia e maise foi o tui o manu Tivoli, ia whawosa moli au maseli, wosa te vita suasua, ia e maise foi o tō tele o latou, ia e pei o na iai, a whai o iai nisi o iai nai pese o lo o manatu ai, ia e whapena o na wha o mai, ia ai le I mai ana ia tūlanga o iai tātou waenga nei, ia mo pese o aso whanau, ia o aso fiafia, ia e maise o le nei vai tau, ia e pei o na amata foi nai wha unga o tau mai atu, ia ai ua sau foi e tau vevela. Ia le mea lea, le pese la lea mo e uma o lo whai o la te waso anniversary, ia e maise foi o whai poiponga, ia o tautonga mea uma, ia e. Ia o longo whai mai, ia le ali o mauto tasi asuao malana pese lea, le rosa, ua e matala. Si Fofogaina o tai au fo Radio Samoa, mai Long Beach, California nei, malana Auaunaga Tautai ai, inga luenga I Tiute ma Faiva. Manatua, le rosa, ua e matala. Si mai ala uhafonga. Mole
Ia, patalo patu, ia IP Gabriel, ia Faiva, Alfosio, Ovio, Seve, ia mai se foi o Lean Hanking, ia mai se foi o le Patua ia toltea Masina mai au se talia, talofa, ia mai se foi o Faiva Alfosio. Ia ona tulaga lava e pei ona iai ia tatou faafiafiaga ia mai se foi ona i musika foi ia e faapena ona mau ai foi lenei foi ia faasalalauga i aua luli i aso lulu i afiafi faiso ina ia mafai ai ona logologo pui ali i aso fanau aso fiafia ia ai mai se foi o aso tautonga ia mani foi vai tau e pe ona iai ia le mea lea pe lava ona watu ia o iai lava nisi o lo iai nei mana onga foi ma pese mol mana ia fa pe na fa tau no mai ia ai le yo o le taimi tapuni ai ia on tatou se ele ia lea mol tatou vaenga mulmuli ia pe ona iai ia le mea lea ia ele mfai lava on whaangalo ina ia ai o lea lava o lo e tau watu pēr nei pese atonu foi Australia ia mai se o New Zealand ma Samoa ia mai se foi o nisi tu ia o foi le tau Afiafi ia o musika foi ia whanofo file muai ia mamawai foi le nganga o mawhanawhana whatasinga mainga whatalo whatu ia ana peleti ia le pese la lea o le ataina ia le pese lea mai Richard Parker fai mai le Polynesian Keo ia mai le Unique 7 Band mai fiti si mai ala whafo Brand new Richard Parker, bongo tae o beiti Samoa mai tell you au about these beiti island California girls, nei all around mai the nana world o we've been. nanga tau Still taia the thing is that inga I luenga i draw Tiute straight mawhai from the Polynesian islands. This is going out to you, beautiful. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above.
stay loyal, never mind what anyone else say. It's you and I, in the air, give me the time of day. You down the ride with, parked out front. Tell me what you waiting for. Come roll with a new so young son of Samoa. My city, I ride for. Your love is to die for. My Polynesian girl, you are my life. One day you will be my wife. Your love will always be mine until the end of time. My Polynesian girl, you are the one been sent from a heaven above. There's no one else in my heart. My Polynesian love. See my little youth, see every day. Yeah. Ha ha. Ia, pese na mai a wichet paka malana pese Polynesian girl, io e. Io a lava whatunga, io whatunga lava tātou te mauai fo i le fia, ia ma tātou mauai se mawhutanga le nei Afiafi. Ia tātou te mana tuna tuai le alofa ma le anga le lei o le atua. Ia wā fo i o le aso ma le aso, tātou te momoe i fo maala whai ai. Ia ma tātou mana tuai o nanga le lei, io e. Pe ia upu e masani ai, tātou te momoe i mala ai tātou te alafa ia i manu le tai au ia whafo i ai le vi inga i le atua bea la lea ia o le pese lea whawa fua ento i lalo ia o lea whai mai ia se ia lofa i tā atu se pese au o lofa ai i momoli ai o na lofa anga i nai o na tuangane ia Pepe Li and ane te rea li ona o le vala au pa ia a le atua isi o la tua whawhine ia pese la lea ia wao lofa mai ai whawa fua ento i lalo. Usi mai ala u whaafunga. Maua lea nganga o wha mai senga ma wha ma whanwhananga. Malulu mai
ia maua le anaga o faamafanaga ia ona o le valaau paia le atua pe o le pese lenā ia o vae malūlū mai lea sausuina se tasi foʻi o lii ua laulo foʻi suga lea iā iti i taualapini ia le mea lea ia o le pese lea apuava a le fosio ia fai mai pese lea le kaupoe o oe na ou miti i ai ia misi mai a lau faafofoga siufofoga o le taeao fou radio Samoa mai laupiti California nei ma lana auaunaga tautai aʻi galuega i Tiute ma Faiva Ile fai tutua Malau atu fa Matumu o le pasa Ile tu atele o tengaja Ai over aya O se tene mata ata E taunu ia pia ua ono Fiona autafa Pele o oelea Na o miti ai Wa o saupa iat Ai e sila mai A o sauta limai E te malia CEO e masapa-sapai O tau mate oe Po o ai o sile apo e Ilana ato faafafa Male pulo kiau poe Ia tala noa mai O tele masania Jali mai e te malia a e io e mai o te CEO e masapa-sapai Ole maungangana Alungu sanitala Besa une miti Beuna o sianganga Lutino amaniti Iona lima mafana Olana taliwa iwe Ele ifaya fu isonama Lavalea na o miti ai Fai mai wa isau Mai jalan dua mai Lavalea na o alofa ai You are the one I had a dream about that night. Lavalea na o miti ai Fai mai wa isau Mai jalan dua mai Lavalea na o alofa You are the one I had a dream about that night
Ia, o le pese le nā apuawa a le fosio, ia pe ona sa moli mana o mai ai, ia o e nā o miti ai, fai mai o le pese a kau poe. Ia, e whaatalo whaatu inisi foi ua whaatasi mai, ia Sarah Smith, a Lisa Wati Hakai, ia mai se foi uliata a ke ripa, a ke lipa, ia manati voa. Ia, mai se foi o nisi o Chan Sangato, ia malito tele namula ulu Benjamin patolo moananu ia malito tele o lato fatasi mai le nei tula ia e tu sai foi o tato por kalame ia manatu ia o leo la ta walunga tu tato pese a walofa ia pe ona iai ia ai o le pese le la taina tu le o a favosa muli au maseli ia o le fai mai e moe i le po Masina. Oh, e manga ia fo, ia. Whātinga ia whamalia tu whāwosa o leo whai. Usi mai ala o whāfo, si fufunga o le tae au fo, Radio Samoa. Mai Long Beach, California, nei, malana Auaunaga. Tautai ia, ni ai. Tiute mawhai. Whāwosa mo au maseli, pese mo le manao, moe i le po Masina. Pese mol mana ona frarosa muli au maseli ya o le pese na moe i le po Masina ya o le pese leo la tai natu ia se tasi foi ya fatalo fatu ya tau fasau lui ya o leo wa fatasi mai ya e mese lava le to tele i o pese lava e pese ai fia ai ya awale nei tu la le Afiafi pese la le Alisa Wati Hakai fai mai. Oh, my sweetheart, 5 stars. For all the time, Radio Samoa, my Long Beach, California, name Malana Ona. Tautai, not when I choose on fire. My sweetheart, you're so far away from me.
so many miles across the sea, so far away, so far away. I can hear my sweetheart crying, she's crying for me. She's calling me. She's calling me. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. My sweetheart, you're always on my mind. Even though we're far apart, there'll always be a place for you in my heart. My love for you will never end. So wait for me, my sweetheart. I'll be back in your arms very soon, my sweetheart. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. I love you so. My sweetheart, you're so far away from me. But I return to you. Just wait for me. Just wait for me. Just wait for me. Yeah, peselena, my sweetheart. Yeah, pei ona tai natu, yeah, ole olofaanga na pei ona yai. Yeah, mai nisi foi fatasi mai tele apele. Yeah, mai se foi o chan sa sanak sangato. Yeah, lea la tai natu, yeah, le peselea sa mol mana o mai yai. Yeah, fatalo fatu ya tau fasau lui. Yeah, sina la ulu hahang. Yeah, mai se foi tele apele. Tai malelangi, laisa, popi, lau pepe, ia mai se foi o le faltua, ia soli ulale, ia ufatasi mai, lisa tune fui awa, ia puava alfosio, ia le pese la lea, lea mol mana o mai ai, ia chansa ngato, ia o lea la tai ngato. Oh
tali Pala uni tatalo Mama e wana Ayo sumai lela Molo fia fia Ayo umai tina Ayo te loa na tele Tua oe Oi lo ono I matangi mafa Pea pesi mai Mea fai ngata Ua ia la mea ina au Yesu e Lo ola o te fia abatu Lo usoe o te fia tawatu Velelei o Yesu Ua ia au mai au ilona filemu O te tuina tune Lo ola e fai mataunanga Yesu e tautai mai oe I lau nei whangaunga Mama e wana ai sumai lela Molo fia fia Mundo fia fia ai o mai tina Mai au te O te loa na tele Tua Yesu o oi long ono I matangi mafa Pea pesi mai Pesi mai Mea fai ngata Ua ia la mea ina au Yesu e Lo ola o te fia abatu Mama e wanga Mama e wana ai sumai lela Mundo fia fia ai o mai tina Ai o te Ai lai o te loa na tele Tua oi long ono I matangi mafa pesi mai Pesi mai Mea fai ngata Ua ia la mea ina au Yesu Yesu e Lo ola o te fia abatu Oh Yesu e Yesu e Lo ola o te fia abatu Yesu Ia, o le pesel nā pe on tai nā atu, ia, nisi po ia lofaanga I nei tu la o le Afiafi, ia, Jan sangato, ia, o tāwao malii, ia, polis, na fiong fo sunga fo, ia, petelo, ia, o loo malanga I Colorado, o loo whaafiafiai o ia, he masalo koe kik, ia, o lae, o loo iai, ia, ai masalo se aso ia tue taliu mai, ia, ai, tatalo fatu, ia, tāwita loi, ia, o le pese lea, o le atai natu, ia, ia atai malangi, laisa, popi, le au pepe, ia, o le lili sama-sama,
Kamalea ia po fea lava e alu ia manatua le lili sama ia fa pena foi ia ona manatua i foi ia alisa wati hakai ia manatua lava le lili sama ia usimba ia lau pa si Fofoga o tai a po radio Samoa ma ka fi California le Tautai inga luenga Tiute mafai se lili sama yo batafa e faile mavainga o le alofa a fai ai mucho lene yo la ya eilo Wachala Oche Chota Selili Sama Samayo Tafa Afaila Foyele Taya Ame Olela Nama Chala Lona Funga Singa mau eia te aia so uma e foi ma leo ma ai a utofa a faila foi ele taia I ame olela nama chala lona funga Singa mau eia te aia so uma e foi ma leo ma ai a utofa vai lema vai longa se lo fa Singa mau eia te aia so uma e foi ma leo ma ai a utofa a faila foi ele taia I ame olela nama chala lona funga Singa mau eia te aia so uma e foi ma leo ma ai a utofa la ubele vai ngocho le lai tamo
tito Selili sama-sama yo Afiafi Ia, le pese le na tai malelangi lai sa popi le au pepe. Le pese lea o le lili sama-sama. Io ia, ai o pese lea le atai natu, ia nisi foi o lo fanga, ia mai ia le pese lea mai vosa, e o lo fai vosa te vita, sua, ia pe ona mai ia el pese whaalongo ia e momoli ai alo whaanga o ainga mo tama whanau ia o le lo Faiva o le tala inga i atu nu ese o lalolangi Manuia le Auaunaga whaafitai la se ko ia me tāua iau se mai ala o whafonga momoli o lo whaanga Fofoga o tai au fo vei o Samoa mai lang pete in California hei Tautai ia inga luenga Tiute ma Faiva Eu beijo. Me
Ia, o le pesel na mana o mai ai ia sau niuni mo le tala inga ia o le pesela lea o le a tai natu o le chan changato ia ia po te mai ia e tatu lana peselea mo le mana o ai ia lofa atu ai ia aua le moi ia ia leo la tai natu le pesele mai ale ia on tawalunga lo le ia ona wo po tatou taimi mo le tatou vai nga muli si mai ala fa fo ko mo tai au fo video Samoa mai Long Beach California nei palana Auaunaga Tautai ia inga le ngai Tiute mai While the world looks upon me as I struggle alone, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. I know I'm not wealthy, these clothes are not new. I don't have much money, but Lord, I have you, and that's all that matters, though the world may not see. Thank you, Lord, for your blessings on me. There's a roof up above me, got a good place to sleep. There's food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Thank you, Lord, for your blessings on me. Yeah. Thank you, Lord, for the blessing on me. Yeah, peselea e pe ona moli mai ai nisi o lo faanga ia le whaataua ina ia tātou te ave ai pēr le whaaftai i le tua ia ona o lana tausinga ia e tātou foi ia o le pese foi leo le ataua lunga atuai le tātou wha moi moi le nei tu la ia a lewa ia tu o lea whai mai o le iai le wha mole mole lua laka vitues ia o le pese lea o le tātou pēr Sophie e Andrew loto lo toto mawalunga pai chosio ia fa lalo lo toto mawalunga ia wa ia nga foi fai o leo i le tua ia fai foi o lalo nei
ia wa o le lava o lo tele le fa mai ia fa lalo le toto maulunga Sofia e antu malau peselea e a lo fa tuai le nei tula uti mai ala fa po si Fofogaina tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana Auaunaga Tautai ia nga le ngai Tiute mo fai What your sister say, move, move, shake, shake and drop. What your mama say, move, move, shake, shake and drop. Alalo lo toto, lue lue mai lo tino. Faiva mai au fika le musika wapa o. O hani tinga se hani wana po. Fapasi ai abelo ilunga le aso. Lene yolanga ua tele le maumea. Pe ata uoso ai lo toto ilunga. Ai ole fia fia o se baila auauga. Se siva mai loa se papa mama ma. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. What your sister say. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. Teine matama, latu pulanga. Ole tama poto fia fia itina. Ai ole teine valea malau wasai le taulanga. O italo fai tau valea o matua. La Samoa, o so usaulena. Asala sengangana la fo ifonga vaa. O nai fo tuanga la ile musika. Va ailo sane ingalo na tata. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. What your sister say. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. Alalo lo toto, lue lue mai lo tino. Faiva mai au fika le musika wapa o. O hani tinga se hani wana po. Fapasi ai abelo ilunga le aso. Lene yolanga ua tele le maumea. Pe ata uoso ai lo toto ilunga. Ai ole fia fia o se baila auauga. Se siva mai loa se papa mama ma. Teine matama, latu pulanga. Ole tama poto fia fia itina. Ai ole teine valea malau wasai le taulanga. O italo fai tau valea o matua. La Samoa, o so usaulena. Asala sengangana la fo ifonga vaa. O nai fo tuanga la ile musika. Va ailo sane ingalo na tata. 1, 2, 3, 4. Get your woman down the floor. Gotta get up, get down. If you gotta get up, get down. 1, 2, 3, 4. Get your woman down the floor. Gotta get up, get down. If you gotta get up, get down. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. What your sister say. Move, move, shake, shake and drop. What your mama say. Move, move, shake, shake and drop. 1, 2, 3, 4. Get your woman down the floor. Gotta get up, get down. If you gotta get up, get down. 1, 2, 3, 4. Get your woman down the floor. Gotta get up, get down. If you gotta get up, get down. fa lalo le toto maualunga e se fo le mana ia vai o pese tatou te fia ai ma tatou faasoa ai ia wa le o aunga ia o au te pe o le upu ia tatou te mau ai fo le fia wa oso lunga koko maualunga stressa kwai ki ngā kwai maleulu ia nga ke ala ia leo nai ta moiti ua alanga fo i le na fia ia pe kala lesko inga so au o wanga nga mau ke vakanga se ua pasi fo ia le me ala leo le atau lunga tatou fa fianga pese wa so fanau pese wa so fia pese o tautonga ia o pese fo i o fai puiponga ia e mai se fo i o fa unga le nei vai tau ia e mai se nisi aso se tele o lo fa longa ina le nei vai tau ia pese la lea e tau lungai le tatou fa moe ia on tatou walo Faiva lea mo tatou tala mai Samoa ia ona fa pe lea ia ona tatou fa nga solo ia mo le tatou vaenga muli o tatou tala mai vai fanua ia le pese lea na o le tali mai lunga mai a sinapi longo vi si Fofogaina tai au fo radio Samoa mai Long Beach California nei malana Auaunaga nga
Tautai ai, i Tiute ma Faiva. Foi o Ranga, mai tai leo visa, ulu pano I o ane. Mai Las Vegas, wisi mai a laupa. Tele fetu o le langi a o he o le Masina e tutasi Tele a I le sami a o a utatalo wana o e lava le tali So o tele nisi Sa ovala aulia Ele imawai o so fia fia Ua mutane ya oedia Ole ua o fili filia Tungata uilo Tali mo ita na ole atua ile langi na ola vale tali sunga no ama ole ole haila oso ufa amoe moe Sa o sa ili male filinga Na o oea le tali mai lunga O fea Sunga sa ea Na o tau sese Ie na mua mai Ua tosi na mai Sa o tau sasi ai Ai au mai le tali Mai le matai Ele ai Sa o toi sa ili I se tau nuunga Ona e tele mea I ila a ele auroma Ai sa au piki na mele afi Ole auroma ni oi hani Se tu si mai alolima Se o te ofu Italia ina ita Wa mutaya oe la ufili filinga Ele toi fa'awa rina Sita lo sia ae taulau Le fa'ai poi poi nao ita ua ia fa'avavau Wana o oelo ma fau Fia fai matina o sa ufanau Se tu si mai alolima Se o te ofu ai ele talia ina ita Ua mutaya oe la ufili filinga Ele toi fa'awa rina Se talo sia ae taulau Le fa'ai poi poi nao I ta'ua ia fa'avavau Wana o oe lo'u ma fau Fia fai matina o sa ufanau Fia fai matina o sa ufanau Ai ua
atu ai ia tātou aso fia e pei ona iai o aso whanau, tautonga, ia mai se whai poiponga, ia mai se foi o le tele o nisi aso fia e pei ona iai, ia mea lea, ia usi mai alau whaponga, tātou tala ia mai Samoa, ia o ame ua tutupu, ma o lea tutupu, mau o tutupu, ia e mawhai ona mau ai foi e longo pui ali iai, ia le whaapufonga si o tātou atu nu, ia mea lea mai le Afioga, po le whaltua ia le lua amisane, tāni elu, ia ma tātou tala ia mai whanua mai Samoa, o le sui foi lea, o le tātou si ufufonga o le tai au fōweidi o Samoa, mai Samoa. Wisi mai a lau whaafonga. Patala fatule si fongo le tai fo mai pia ili nei fo itulama na tamua. O le nganga file mu we fatasi mo le nga iluma ai o Manuia o Samoa wao. Le ana au nga iai se vaenga o le saunoanga. Ale faipule le itu malo nga ngai fo monga numero 3. O le minista o fatu angam fainga Faiva le sunga la au le mali toa. Pola tai vao le watea, pola tai vao Fose Schmidt. Ala te talo ma lau whaololo ma au le naitu o le malu o ame o te tuku tia o sola ma soa. Tatou whatu tua na ia tatou wanga i mulu mana. Iau tau ta lia, ma le ato toa tula i atu o le nei whainga malo. E tau abe, whainga malo mo le tunu o nei mofo ia. Tau le whaololo ma au. A tatou file mu mo tatou toa, file mu Samoa. File mu lau whainga luenga le malo, o le whawhongfonga mai. Ngol mele tu pul temile lo fai pele fai va matenga ma le mau tonu le fenga venga malo po fetu tu wat ngol le tam fai tu malo ala le upule fai le sa le moni se ta fo foi upu ilo mato vai ma le mato fata va ma tu ke le lo fai se malo fai man malu nai tu le vai ta o fenga su te tai ma le malu fai ma wolunga nai tu ta to fenga malo o te manaki o le tai au faudene, ta pasi tātou tarau tupeli. Whaatasiai ma le talia o le tala le tupe lua olua tolu. Ale whai ngā mālo fau, ma tāpenanga le tausala mua wana lufilufia se whaamanuianga, mo le lumana i Manuia o Samoa mo na tangata. Iau tau talia le whaalalo, tula iai le fionga le urua i tausala, o walwa ingo tupe le tātou tunu. Ma le urua i tausala i le wa ingo whamsinunga le tunu. Sala ina ova, o le swinga faudena, o le whaau wina o le malo na valo ia o tātou matua. Mō Samoa maluna lumana. Iau tau talia le tūlai o le urua i tau sala o Samoa, e ven pārmi o le tunu ino fo inga nei. Iau tau talia ma le alo ia le whai unga Samoa. Na whaalo alo mai le tūpā o li. Ai ave le matu whaalo alo le whawhapita. E vean te tai el mano. Se vaenga o tau ulmanga al palmene le solulu le vai sunei. Pen pasi island tala le tupe whaasosoa lua tolu. E iwa se lau ono whaamiliona walu se lau tolu lima afe. Lua se lau fitus fulu ono tala. Le tupe whaasosoa le tunuu ua pasi ai el palemene le Afiafi o le solulu. Lua sului vo junio ana nafi e whaasoa i ana ngāruenga whaatino. A matatu le soforeile nei le so mua yulai. Lana tupe lea mo le tausanga whaal tupe lua ele lua tolu. E iwa se lau ono whaamiliona walu se lau tolu lima afe. Lua se lau fitus fulu ono tala. Le tupe whaasosoa le tunuu ua pasi ai el palemene le Afiafi o le solulu. Lua sului vo junio ana nafi e whaasoa i ana ngāruenga whaatino. A matatu le soforeile nei le so mua yulai. Lana tupe lea mo le tausanga whaal tupe lua ele lua tolu. Ua vai aso talon whaatala no el palemene le talo le tupe. Ma whai ai ana whono pō. Ona o le tāua, o le mae a whaatala noa o le tupe whaasoa, i le taimi e te tawai. E au ina maua se tasi tesi ma le 3% mai tupe maua, ma le 5% mai whaasalanga, e langolango ai le sao le malo i wha ma i le pupisi. Sao no ai le fionga le ministaia ana losa ale molio o. E ono wha aititia tupe maua ma tupe wha a mea lofa, mo le malo i le 10% i le tausanga wha tupe fau. Ona o le toiftu na inga le malo tupe wha mea alofa. O tupe wha alu lava ia o le tausanga wha tupe le nei. E amatai le aso momua yulai pe amale iwa se lau ono su miliona. Walu se lau tolu suli mafe. Lua se lau fitu ono tala.
lono winga e au fia impol kalameati na e o lo sosoani mai ai pa anga Samoa. O le whatalanoanga o le tupe whaasoa. O le whaasoa fo ili nei, o le asi iti ai le sa o le malo e tutongi ai ai talafu i le isi lua sutasi pasene. Ai o pol kalame o tupe whaalu, e ono si ita i le lua tasi pasene le tusanga wha le tupe fo le nei, fua ngā ruenga whaatino, fua le tele o vaenga lo ave iai le whaataua le malo. Mai tau ina fo i le inisi la fonga fo o whaatula i mai, vanga na ile si iti au whaasalanga. O nā tupe e alu langlango ina o me tau whaama i le pisi, ma le pa o le tau o tiute mo o loa awina mai i tonu, e se vaenga whaapitoa tau sota inga, e langlango aile nā fo i la sanga, ilo tātou tunu. Ua whailo mai le ofisa o le American Samoa Polynesian Shipping, o le agent le nā le Lady Naomi Tutuila, o le whaasalonga le o uta le waa i le wafu, i Amelika Samoa e ana ia le malo, e leo se mea le agent po la tau, o ta ue le pule kana siafuafu. E tali e tuai se tusi whaasea na maona ane, ona o le umi o le taimi e whaasolo i ngā ruenga i le wafu, ma whaiti o ina ai le company. Mai e whaamanino, o ngā yoinga o lo whai edungo le wafu, e le mai le agent e na o le tau mwhai o la tau e whaatino o unanga i le taimi, e tau nu uai matoi alu e sele Lady Naomi, ma le wafu i whangatongo. Ai o le whaatinonga o le ngā ruenga o le malo Amelika Samoa, e pei o le vaenga i le wafu o le custom, ma le soifua malo loina, ai o le agent, e na o le muli lava i whaatanunga. Mai o le mafua anga o le leaiu se awa noa, o na o le boloka na ia i le COVID, ma le ta ilua vai aso malanga le waa, ma te leaiu te taunu umauta ave ese. O le si fo ili na mafua anga o le tumu o le wafu i tangata. Mai le palemene le umai tau ina i e to tolu minista mai le itu atu sifon mo tele i savai e au fia ile fio ngā olo a foa fiti va ai. Ma lasi tonga manga ta fito, ma le minista o tupe le fio ngā mulpola analonsa ale molio o. Le na alia e le lau ngatali le fio ngā minista o sui fua malolo ina. Ile te talo ane, ale fai pule o le isi fo itu malo le lato fa aitu. Mo se afi fa leo leo le falmai, ma se ta vale. Peta ile i alo tamala le minista o sui fua malolo ina le natal sanga pula i fasavalu o salenga. Sa ia ta ua, ma talo sanga i se afi mo li ua fale ton, lau fionga e fai pule. E le tali a aina le talo sanga. Wa umal ta pena le afi molo u falmai. Ma salo e uma le weekend, e uma le vai aso nei, a ele uma fo. E te o atu ua, o ele afi. Te taimi ana i tau sanga mai ai, so fai, so tai fafo i Amerika, Sapani, ai na maua i Samoa las. Lau fionga le fongstrai. Aua te poli. Sa e tau sanga fo i se ta vale, le ale men tali. Tali atu le ta vale. O oe lava le fai pule na mua, wha o ngā ina le ambulance, ai le wha o ngā e mai. Lau fionga le fongstrai mal malo le mota. O lea ua tali atu le minsta, ua maua le afi, wha leo leo. O le afi saitua sivi, ia o lea ua maua, ia ai malkua se laupasen, lea la vatu. A o lo whaatali nisi tatu afi, a o le pole, o le mea lava na o lo o, wa iai ia fuafuanga, ia aua ne iai se whale tonu. Ia e tele yo tuino malolosi, tino malolosi, lea te ap e te whalangolango, ia ilau whionga pulea, lea ngate al mi stau tupe, ia al mi stau ngā luenga te. Rona winga, ia, tātou a mata i le afi na. O whaasolo ai vai asole nei whaamsinonga o le au whainga ruenga le ofisa o whainga palota. O lo whaamalolo le tu mau e au fiai afualo Daryl Mapu, ma Marie Fanueli luma o le fionga le whaamsino Justice Tuala Warren. O tula iai mo le tua leo leo le sunga lupe matisila ilinga noa atoa, ai o le tu te e afualo o le sunga tofi lau leone su ama ilo, ai o mua ming leang wai mo le sunga Fanueli. O lo molia whaatasi to lua lea i molia ngai ono e so tanga i whala au whaasa. Ma le umio a upenga mtautia talu leo sfa inga leo leo le na alu inu ufau. Leo so lua valo te se malu o lua tasi. E si liel se fulu leo leo na tula e fai mori mau mai le itua leo leo. Peita ili li potia le talamua o le isi mori mau leo leo le li isatini ya mose loto mau. Na tula ili asonga fua. O si liel lus fulu tau sanga o ngalue ili ofisa leo leo le vaengu susu e. Mai oia na ngafa malpu e ina wata inu ufau ili aso lua valo te sema. E lua tu si ata na vatu mol si la fiol fam snonga o le isi
na pu el vaenga ale tu sue ai o leisi tu siata na avatu o le vaenga wa upenga e sfulu valu atana iai mamoli mau mose o ia na pu e umata ai na maita wina ele lo ia tusa malava ata i tusi ma fesilingi ai mose pe ai sa wa tusa umai ata o lo avatu e vaenga ese leo o le tala mose o ata sa ia pu eina maita wina fo ele lo ia le taimi na pu e ai ata ma le taimi na taunu wai mose ele fale na oso fa ia leo peita ina ta ula vai mose ia ata na tele ipu ea ai ia isi ata na fato apu ele as fraile talwai ai olos fa inga len tupu le solua valote se malu o lotasi tula ilesi leo muli anga tele kavete mata ulfa amsnonga na ia mose il taimi olos fa inga ai alwatu tu sa maltolu sul minute talon amata ai ia ilesi tamol vai ngale arms division na pu ea ata ana taunu atuloa mose o na pu ea lofa a wau ile lipoti lava leo ta waile to so e o mose mafsingia pe yese isi tanga taitanga na tanga yata ai tali e na ko Masina lava male forensic team si ufonga tai o fo mai pia sfa poponga lana tautua masanyai te mial nei le so tai au Ia, o le nau o tō whaafonga e nai tātou tala foi mai vai whanua i au tātou niusia mai Samoa mo le nei aso ia tu sai foi o na lipoti maia e le tātou sui ia le faltua ia po le afion foi ia le lua amesene Daniel lo o tele nisi o whaamasinonga foi waiai ia ono tua inga lava ia le pe o na tātou maua ia o lo o whaia pea ia suenga ia a tonu foi o lo fai ia ma tai muanga foi ia a wa foi nisi o masal salonga lava ia a e peia o na iai le o mai tau atu ese isi ata ia e peia le mea foi lele ia a fai lava mo sau mea mai sau mea ia ole wakako wa ia kwa ia kaka i o mea ia fai nei ia e tātou tu ia le fai unga fai masinong ia o nai ama iai le tali pe o na iai nisi o whaasisinanga tu e whaamana tuatu ia o le tātou waanga lea le Pacifica Company present la le lei runway ia o le awhaia lea i le aso sfulu lima o Iulai lua sfulu malua ia o la tau foi o le pai foi ma whaautu iai ia he hosted e Mati Tui ia foi ia musika ia manisi foi whaafiafiang pe o wika Aisaya maunga ba aisi osi le afa Frank Manuia Tele ia matamai tai ia ma le DJ Buki e whaiale Carson Event Center malu o tasi i Carson Street Carson California iwa o fitu wha lima ia e iai foi a VIP ia ai me se foi nisi o tulang ia pe ona ia whiane ia i le aso le sul lima ia o lo whatau la tau ticket ia pe ona te olau natu le mele o lo whai ai ia me whai lava ono tau whaafsota ia o le ni o afa alu ia ai me se lava o nisi foi o lo o whatai mua ai ia le nei wha moe moe ia o lava i le vai luanga o le po ia o le melea ia mana tua lea Auaunaga foi ia po le foi whaafiafianga al Pacifica Company present la le lei runway ia awhiane ia i Carson e mauai ia te fia foi le na Afiafi lo ia i foi a kaku koko Samoa ia fe mai nei le tātou ofisa nei ia pe Viliane lima ono lua tolu fitu o no lua pe sili mol faltua ia soli ula le sua ia o inai mauai ia kaku koko Samoa koko ia mai sao lava mai Samoa mai le motu tele i salafai e se le mana ia io e fatau sau koko se fulu tala ia koko mo oe tupe mo Samoa ia ai fasala lau fua i si fofonga o le tautua lava lea ale si fofonga o le tae au fo radio Samoa ia me se foi o se tasi foi o Auaunaga i me tau insua sunga lea ia watami fatilua telefoni iwa fitu tasi tolu o tolu fa fitu tolu lua po le fatua ia sewi lima o tolu lua valu fa ono Faiva o le nei insua o taua o le First Financial Security ia po le ILU tele i o le nei IUL ia o le tasi leo insua o lo whapea fo so swan
le ngata I mea taulitaia ia e mai se fo nisi fo o pe a fai te wai sau te ngā tupe ia ai loa ia I va ngā tupe fai on tala ina mai ina ia fesoa soani ai pe ono tau maua o le sa fa salau fa tal no atu le aso nafi I le por kalame ale sunga al fa tonu ia e fa pena ona e mala au pe ia telefoni o tau ina e awai ona e malama I le tele fo I o nisi fesoa soani ia mai le sunga ia vatami fatilua I wa fitu tasi I tolu o tolu fa fitu tolu lua po le fatua ia sri lima o tolu tolu lua valu fa ono Faiva fai ai ona maua ai ia nisi foi o fesoa soani mo le insua e manatua ia le tātou pepa lea o lo whaatau ina pea ia ono le whaamoe moe ia wālawa alo ma whanau si o tātou atunu ia a wālawa le neita alonga le lakapi po le taito fitu ia ia o nanga pe ona iai whaaseo tai mai telefoni lea 512 tolu walu fitu I walima mo le sunga le whaatonu ia sunga ia tula epa whaaftai sua ia po le sunga fo ia filitonga la meta tolu tasi o fitu lua tolu I wa o ia walawa ia sinau poloka ioe pe on tova ai mai ai I o le nei pepa ia o le meo le pinko ia e fitu sul 5 poloka 5 tala tolu se lau fitu 5 I le pepa a toa lea ai ia e la to price e afe se ia o lava le 5 se lau ia e mawhai lava ia ona patau ai sau pepa ia el telefoni lea sunga I le ngā tuila epa whaaftai li o sua 512 tolu walu fitu I wa 5 po le sunga ia filitonga la meta tolu tasi o fitu lua tolu I wa o ia nisi foi o alo foi mawhanau se itulou lo lapa ia ia sa vea I la ua fai foi masui ia o le manu Samoa ia a o ta alo ai I nā vai tau a o iai la ua I Samoa ia mea lea ia e faia le tātou whaatasinga lea I le tapo tree I Kasen ia e longa tupea ia le aso ma le taim le aso lua fulvalu o au kuso e faia ai lea I nā tapo tree I Kasen ia e amata I le ono e tau I le midnight ia hawhiane ioe a fai fo lava la le maua sawa no nai alu whanau ia ai tātou fiai wai au ngā fo le na ia moli ai fo nai nisi fo ia seleni ia mo alu whanau pe ona malanga mai ia ole tātou whasalunga na ia ai meise o nai whasalunga ia lua ia ole vi design mai tai o viva sua lalo ulu mai North Dakota ioe lana emaili vdesign21@gmail.com ia o lātou la I nei South Bay Long Beach Orange Country ia telefoni 512 tolu walu fitu 5 walu fitu lo whapea ona lātou ngausia ia ma whaatino foi mea tau wata ata foi ia whaapipi I walo fale ata tuai ata foi te mana umia pole atu ai ngā skaili e whai ai mwhai ona lātou whaia uma I se tau ngofia me se foi o pine o maliu pe ona tau sisila mai ia e ai foi a pine ia e me se foi o panas ke kele foi ia wa aso fia ia le ngata foi lea ia o aso whanau so se ia me se foi lani o mea nai maua uma ia I lātou le nei foi Auaunaga ia se tasi foi o alo politina pol faltua foi ia viva sua lalo uru lan telefoni le na 512 tolu walu fitu 5 walu fitu e te liva en fai foi na e alu piki mai I nei I lātou lala en fai foi ona momoli atu I lo lawa ma lo maota ia mala aula iai I tūlanga I pei ona iai o le security la se tasi foi o la foi o le IPS security lātou ofisa I nā I Santa Ana ia o le lātou telefoni walu fitu lua o tolu whaono tasi iwa lātou la ia o lo iai nei I o Los Angeles e o Pete na nonu ia e mai se foi o Las Vegas sunga ia San Umi o lātou ia o lo pulea ia e mai se foi San Francisco le li pule ia filinga o te ote ia ma Florida o le sunga ia Williamu ia whaafseo ta ila le telefoni le ona whai leo na maua ni Auaunaga ia me whai ei foi ona maua ni ngā luenga
ia me se lawa fo o nei vai tau I me tau security ia le ngata fo lea ia pe ona iai ia le vanga le Coachella CTC ia me se nisi o faafiafianga ia o lo iai la tu amanoa ia o la ua ia o lo fai mataiulu sunga ia David ia ma le li le o moe tai Masina fia po so amanoa I le nei vai tau o le sama ia afiane le skula ti le ia me fai ona mawai fo se amanoa ia fa tu moi pepa ia o la tu lava ia o la longo ina tu langa pe ona ia ona I fa silanga ia e tu sai fo I o tatu fa moi ia ai manatu lava ia o lava ia o nanga lava ana ia lo foi fa nau matamali fo ia le atunu ia lo fa pe ona la tu au ona ia tau tu ai fo ia wa se lumana I manuia ia se tau tu fo ia wa se o tatu atunu ia matama fa nau e pe ona ia pesela fai mai COVID se fulu maleiva mai a asofa tupono a mai alea on tatu walo le mol tatu vaenga mulmuli o tatu tala mai vai fanua o le wa afatonu lava ia le tula eva que mai ala fa fo Auaunaga, se auaunaga,
malalo. Ia, o le pese na, fai mai koviti se fulu maleiva, ia. Tātou talo lava, ia, a tonu lava o leo wa mata ona tau se mali e se atu ia le koviti. Ia, na oni nai motu ngā awha ia o le tātou tala mai vai whanua. Ia se i o tātou mua na whaasoa lai titi ale vaenga lea ia ona tu atu lea o le tātou kilipi lea pe ona taunua ia le sunga ia tuila epa sa ilele ia em foi o si o tātou vai. Ia o le a foi sana ia foi toi au mai foi. Ia le ku umal ku alalo nge ko inga so le ia ai le pe ona mai. O le matau pule pe ona a tala noina ma tātou mai tauina i le fono. Le mea la le pe lava ona au mai foi ma a mai foi ni manatu o sui a fai pule foi a mai se foi o nisi foi ia o lo lato te ena pea ia malato va aia pea ia le lato le talto nuina pe tau nu nei folfolanga sa faia ia pe lava ona mai ia wa lava le miliona le sa pisa mai ia al amta ia wa nila me la le foi anka faia ko ile sita foi po kalame se awa e o akul kai me e o mai le miliona ia le la fa tau nu nei le ala le tino le o tato ai le o tatala ia nisi o foi o le foi poketi keti foi e pe ona ia awa ia nisi foi o Afioga foi mai tu malo ia o le wa mat ia le lava sa o lo kuile sa o le pese le fai mai se so ia so le fai kakala ia alwa kui sa ele ai ioi ia wa nila ia le la uma ia le ko pasia i fo vai la ia ele o pasia el milion ia lo no winga uma kulo le lope le uma yulai au kuso ia wa alu el milion o le ala le sao le pitosili ona tau le wa mata ona fa matu atu le atu no ioi ele fa pela o le avaku o fa pela ia le aunga wa le fo fai tio mai fa mai e kaunga kufa ia ma ele e fia ia Afioga ele lava le o le aunga o le nge poketi tele ia pe a fua ile fa tatau mal fa aunga inga tau e aunga e fai ai fa le lalanga e aunga awa ia mo la fumanu ina ima fai ona iai ni pa moa wa a maua si tulou maua fua moa a mai ave fatau ioi leile moa a mai pe a fai fatau nuina ona iai me ia tu ai e ave e fa mai moa ia wa iai le sita to hoi export le ioi fai na fai sa moa ai ia ai mai se fo io manu ioi e mawhai o mea umaia. E le whapea whai atu ono whapea e mau ai le fofonga tauma. Tanga lea wasau, lea fo ua sa ua nisi o whamatala. Ne fo sa lato whai mai fo ia mea ia o lea ua uma na e lea o ia i leanga o tuspa ia o ia i lea whang. Ha lea o lato whai mai o lea o mai lea sau noa in mota. Ioi. Pe mai o le au mai aso onge maswa le au ngala le kama kongu ale yoi e va kuia va tu e fai e tu nga kapisi fai e uma mei ai so net le ofisa fatu ang au e ma fai ona ngalue inai ona winga le ko ingi se ko ka o mai e pia yoi ofisa fata nu uma i fai umai ala to fuafuanga ma maus ia sala fai ma mau tua inu itua ko ia ngu ia ku kaulanga ia pia wala kalakangi au nu itua ia e ho mai ai o le amai ia fa mama avenga io pe so ani ai vale mai e va ia ko le fa mai ia nisi o fo yo sui ia o vinga mai ngai fa ia mo me o fale o ia wala ma mea ele ai o lo o ia pe ia nga luenga ia pe ona sa no mista
ai whaamama aveng. Wa iei fo isi me fisoasoa ni ai. Ioi, ai ale leila ona whaafoe ta mau a inga lea, ma ngalu lue whaatasi. O ke whai a koe kausanga lea. Ele koe, e unga ke o whapea mai e malu atu, au koe mes milion. Ia, wa o wai lunga me le wa iei. Ma fo ele ua matala. Wa iei whaatu anga. Wa iei e me mwhai on tango lima iei. Wa iei e whale ngau si mea. Noi. Lea la wa mai tau atu nei. Lea ua sa unua mai nei mwhai mai. O le mele ua kupu ngei. A o whea la iei le iasaki. O le ale menta puni e le iasaki. E ne ia masisi ngalu kea le iasaki. A lea la ua ngofo ngei ma wha sanga mai ngai. Ma la tau whai mai. O le mele wa ama. A le iasaki le whale ngā waku inga. Lea men ka pungi ei o i whalipia. Lea men ka pungi ei ke le o whaliskele. O la tau ia. O la tau wa ia. O lea sa iai i nofo inga o tuana. Lea la wa maka o le ngofo inga lea mai anfia. Le ngofo inga lea mai anfia. Wha se furu tau sanga. Ioi. Ai o le ka pungi ala. Le foi sa tau mwhai aku i a company ia o atu yo. Le ai. Ke ia wa fa avese le manga o fa ku so le manga o fa ku i por e o me o malaya nga va ku ngi o le ala wa pe tilo mai nga i malato a mai ai ni fa se a ma fa mai ai i o me nga mako amaka o me nga o me ia le fo sa no ni si o me na ai ese la wala fai le ai o le kala fa fondo fo le se tu lo il mota me fi fa sao e a mako la i kua kungei. Le mātou te maawaia. E ai, mātou te whape atu. Tō e liu le tō wha mal wha utautanga. E le ai o mea nā e whaafono. Whaasa o ku yo. A mako ki kilo kua mawako sa o ai kua ngei. E se. Ioi. Le anga le ai anga whape sao. He ele lei. A le ala wako a makanga koea. Kau le pua malafo yo. Ne hai le foi la wa mai fa pe o le sa no foi le la sa ki pili se o to mai ka ko va ai le ele ngana le ka wa mai pe la foi a le sunga la uli mali to ma le Afioga le te mai tai pali mia ai sa wa ku po ai la wa se si o ese le ko ki la langi ngai ko lu se la u ia moli anga le fam singong sunga la uli e la se si o ko penga lu inga ele me se mea nei mase mea lenga saunge. A lenga mai kawak ngai whaafe kai lawa ele po kalame le Australia. Lenga mai mangingo ele mea lenga saungo ai se kasi o po kalame ia. Lenga lako kua inga imwhai mai o iuka o lenga o se iku lou al whaafong. Mai le fiku afe le anga le koe whaafo ia lauli. La mai la. Mai nei lunga. O whelan me nga saungo mai ai le po kalame makua inga le sunga lauli le mali e koe whaafe kai lawa e le kulisi Samoa ma le mai le voi e kasilnga me fa maungi ai le kua inga pepelo aya uma fa amsingonga lima kolu se lau moliang ai esa is moliang ngai ai se moliang ai kasia e o a ile le afi wila ma me uma isa kwa ai ai ma se me esen malo si e fiu kanga kai le malo se le kua e a o nga pasanga mai le kua mai a le kua kat mol kan ka fa mau ya la wo ka ngoa kulanga le wo ai fa fikai ai le kulisi la o Afioga fonki wa ko au mai a lungal mele e se va ai la ai sa mol mele ya e pe mongi la le mele le fik wa fele sa ngoa mai ai le por kala mele mai askali e o le nganga na matui aua nge o ka ko kau le pua malafu ta to tilo mamau fa mau nia mea ia le sisi e ko ia sisi aya ka ko ke kau mo fai inga ia longo pui ali ta to wo ele o fa le anga sisi tu an me le yengi sole ia la kau ai ma ia le ala kau ai ngele lua se la wa felele fe me le wa ngela ko ka fe kulia ku ngela wa le la wa mai ngela fa se a ma wa ia wa ma kwa ile ko la ngonga kwa le ia wa le va le nga yengi
o ke whaafekaia, Nanga lea sa vaku le kua lalo fo el ngei po kalame alaku ngei si fofonga o le tae au fo. Sila sila. Sila sila ngeal komiki. Sila sila el whainga malo. A vaku va lele. El melenga mga oi ia le whainga malo. Kasi le va lele vaku. Whawhewhenga lako whaia le me. Lau kem whaia. Ne wakua ngei whai mai kai fia hafe pasese. Kai fia hafe pasese. E olo kai me whaia koi kau vanga va lele ia i o. Ole la local. Yoi, ele se ole industry le mele. Ele se me fa pe ol me la langi akole fa kau vanga me o vale. Yoi. Ele fa pe o se me po oki le malo. O me yo me pisingisi. Me nga ia mama la mai ka ko. E ese ai le se al malo e vakoi ko kongu me. Yoi. E se ia le malo e vakoi se la ko va nga ko pe mo mai. Ole se la me piko ke lenga mo ku pe ala ku. E ko kongi uma kampangi va lele ia lako landing fee malai va lele fa leolo. Fa ngā lue ngai lako sui haya ka ngakai kampangi nge e fa. O la fai mai lai le se manguia maua ia Samoa. Kele ia ka unga alpese le fai mai ia sangon. Ioi. Fai lai ngā le la wako fa fonga nge lai ia. Ioi. Ai pe ongo waku ia le tala a matai. Ongo li ngei lava mea le sa pe ele lipa ia le finanga au mai e manatu yoi sei tu lo fo i el fafonga el maota le fono yoi i le Afioga al fon fe kalaima mal mamalu le o mista mal fonga se o makwa ki nga o mako kalinga so moni ale upu yoi wala lafo fa fia nei sa no kua ele o le mea lea, kua ele o le mea lea, kua ele o le mea. Ele kasi. Ioi. E whika mea i solo. Ai kasi ale aunga lea i. Ai sinka mai kali ai. Ioi. Nia le la ko whaafonga fo ilai ai. Le la alu le o kika le alunge. Le fo isa avaku fo isa mako kua lalu. Aua nge o kou kapa i mea ia. Kou. Uma lo le koko sanga mua su e lo se va nga wa o e afu su wa ngeila ha wa ya bak mama abaku iluma al fono sa ili al fono mai se kupe kokong yang su kus o mai su e meia ai alwan maloya ele se me la pule e ko ka kepa mai e fanga malo su e meia ku nanga le o meia o leva Yoi, se I wha mangingo aku mea. Le nganga pe e wha akaka kua le ofisa sua kusi. Ai leo waku ako. Sili la lea mai o kua e bang sua kusi lea. Nā langa i 5 salau wafe la. Yoi. Vai ngā 5 salau wafe a kai 4 milionga ia. Le ngoko solo I. Le lifa aku I, kamiange I. Yoi. Ne kele. Makua kele. Ai fiku vaenga ia. Fiku. Mua kulanga o lo ia ki nga e keimingei o kele kupe ia. Walu le mafai on fa nga inga. Ni lo sala nga mungia. Ni mo. Nei se kala o mai. Yoi. Tau kulanga lunga lua ia. O mo meo fa la lavi yoi. E ne o lope fa feng fa si ai la tu. Yang fa mangingo le le fionga e mai kai miska I langa fa manga o le o kika le la al. E kolu vaenga. Ai kasel vanga le la ko ke fa nga inga I me ia ka oki e saul vanga long kolu o me ia le fa ko pe kope ai aki nga ia la o ke o ku nengi li poki dai se kala e nga loma kwa nga loma e fa fia ia ki nga I wanga o le ku fai e ai kai pe ka mala le ia le wafu fo le oi sakko e pe o kamanga ia la o ke o ma ko 4 milio le ma se li poki Yoi, au mai mangingo luma pe fia le. Yoi. Ane foi la fe alfa so. Fe mai o kwante. O so la ia le anga I le World Bank kami anga I. Ale sa bakul vaso le. Ale sa ungo fo ia. Ele ko sa lua I lalo o kapek. Le anga sa ungo mangingo ia la. Pa uia ngai kalo fai le hotel le. 5 million o fea. Ya o mai ngeli lo. Malale.
ka mala le la mai ngai a makanga ba ili mai mai lunga ye ili au foi fanga kia ye sa ili mangingo mai ya ye e pe ya ho le kala fai au le fai se kulo fo le sa wanga sunga fa fenga le fai le sko inga fo nga la su le street la ku kau ko le STOP stop kamakongwa mena ye sa le ongo a fia le kungu ongo le nga mali liu mi sala ne mas le pisa o mai fai mai a mingi li poki o le covid nga maka le fast le covid nga maka mai nga maka mai ai ne fa ko a fela nga I mai ngia ingo ye le fa mai inga u fale le fa mai ile lua fe lua su o le vanga ye le fa mai ko ale asa kam solo ni e fa le tua le kaimi ele o mangaku yo kako kusa mal manatu o sisiles kako kama ya afia aseka me yo ko fa ya fa au nga ingo ya right off me right off ai e right off ya me ko kingo aseka o le kungu ele se aseka se ainga aseka e ola ile kungu o me ko kingo ya le kungu e fai ai ye o essa tia po liability si e kavai me ya la me o right off la me la right off ai o me right off e como se o mai po a uma me o right off ne ka su a ko fo computer ia lenga ke ia o ngingi mo saulunga fia salau yo ya yo me anga ya me angi ai no ya mal so swangi le ka kupe mai o vaea yo kula fongo e fa le nga nga luenga pitu e va yesol o le fiku foi o le maka ki o le fiku le sausol ha fiku ale nga saule amakanga e le foko e mai fiku foi e va nga yesu fitu o le numela ale tua o le fata ua ina ia fitu e o sui se tu lo mia tina o lo ua ia nei fitu le sa ili ai le fainga palo tala ititi ia fitu ila to ia le sa su e mai ai ale amakanga le fatu ina mai o le fatu tua I le tua Samoa ua tas fitu Masina kasol fitu ya fai mai fo le si fo I ngana fo le pa fai le kau loko hole fitu va ai le itu o sole kau kia kel le wo ka ko va ki ko sole fiku foi le wa mai mis caso ole matua maka ki ol mele wo ye melna le wa le fo tato pa long aku eu wa mai nisi manatu ina wa pasiel tala tupe pa wale o kala kupe piko sili anga mawala piko sili anga mawala lo tama ai ya le fe sili fe me polane wa mawala lo I mawala lo like sole e kupe la fa sao mai ke minga onga ole kele o ko wiki le yengi ele o songa ka alo mo songa fa ele pe me sa ye mo ne foi lá wa tangia mai le wa peio le wa makan ko kau langa mai ye masa mai o fe ka sanga ia fast food ya fia val fa le sa ngwai tunga kuile palenga sui mai ai piki le o meu o pamkes ya le la wa mai ngai le wa mai sa ngongi se fai pule e manga 80 ala me ngale 80 mai ai le fai ko wiki asaka uma kalkis Amerika le ko wala kal fiku kala e kalongi ese Samoa le lita Samoa la pa uo ko
ai ia le ai la ai lua ka vale ele kai ko e pe ai o la e fai ai ka kulinga ia al fal pai pai ia ma ali mela le kula i menye ia le ala ele ki kilo ka ko wanga ile kupe alulunga a oval fa nga ka un ofisil a oval ku ilalo e ofisil ia wa soli ai ia ai o la ngangal na te ona matu ai ina iao na malama e tātou le tūlanga o leo lo fa lo o iaile ia tūlanga whaatino ai ioi pe ona watu se so ia le ala ua uma le ua sau no foi mamai ia launga ia mamai foi le tua lalo whaaftai mel ngai le ai o mai kua lalo mamai e o pongi ai ol fisingia o fel mele o le ale wingol mele se le ai le fa pengangi malo o malo e mai tonu e o pongi ta penal fa moi o pongi ia ai o le ala se vai atu tato foi ia o le pese le fa malo le tautua mai ale o na watu le kako kilipi le te tato tal no ai eu si mai ala fa fonga fai mai fa malo le tautua au mua nevia o si mai ala fa fonga tai au po re Samoa mai lampi si California ne mai se lana tautai ya ngal ai te mai fa na tole le tula o mana ba fo ngaluenga ia le tua o i Manuia me o ma fa malo ina mapu mai malela male malulu na ofisa ai fofo lo sa mole ama ia tu ainga se oso mole tapua inga a fai se eu su le tai se o mai i fanua o lo va a fai ole vo fo i mai e va pe fo i le pomisa o upua ole tunu o le pa u folo o fu i le pala te wa fa malo le tau tua malo sa ini malo i le au male po ai sa masina si va mai inunga malue ilano te le fata amigo bilo Pasau se eva ai lo vai e fa tene ale a ulang fa so fa tamali ia ni lo lau fe a umalo sa lua va ai mana tua lau tau tua a wana i vai manua a paisa e tau i le malulu Wane e fale matu ia fa malo si au ia te oi mata o si au fa mau se sulu ia i male ulu ai ga matu mata i tolu lo tapu ia tu pe le faiva le fe po o le patita o to ia tau i manu a fe ya mana tunu le ai na sale vi o le mea moni la tou o tai mai lo tatou o la i le langi malo le tatalo malo ta i whaafeta i le ono sa i te ua wha malo le tautua malo sa i ni malo i le au male po ai sauna siva mai inunga malue i lalo fata amigo bilo se fai ma pasa se eva ai lo vai e fa tene ame a ulau fa so fa tamali ia ni lo lau fe a umalo sa lua va ai ma tua lau tau tua a wana i vai manua o le kaupua fa maungi le kai a vale le kaui o le kaupua i o makua e fa ui umi ai lo soifua au nga alea hua e ka kaulava nga fa alo i le au makua va ai le ngana e fai fuafua o nge i fia ka uka ua
ua peia o le ki ai ngā mua sua. Ango kore la o le kaulau mea o e kau ngā ele lea o le sua. Malia le ngā o le mea se e ki koe ingu. Ike le iloa po o awhea, ike le whaafiki pe whai kuma whiki. Kalangoa mai a le silipi au la funga umanga e ka kipi loa. O le ringi kusa pela e kiki ai o le mea silinga e ki kau wivi malo le sa ili. Mo mea sili sili. Au Samoa foki i le lalolangi se ua whai mau masangi. Mo o bia ko se pesoa songi singa u foa i. Ke le whaapasi pe koe whaakali ua le whaakasi fo i wā kula si le alofa kula i. Ma e lapo mai kupe i e soka i kasi au mai loa ua kuku whaakasi au au kako o le ki ngoe kasi o le kasa e whau whaakasi o le pule kasi whelangulaku ai malo le kau paki whaafeka i le kali i lo kau waka i mo le kasa mua i a whaaku maurunga makalasi Dr. Rome Production Te ua whaamalo le tautua malo malo sa ili malo Leo malepo Ai sauna siva mai ilunga Malue ilano Tine fata amilo bilo Se fai mapasau se eva ailo vai E fatene tene Ale a ulau faso Fata mali ia ni lo lau fee A umalo sa lua Va ai manatua lau tautua Awane i vai manua Se ua fa malo Le tautua malo Malo sa ili malo I leo malepo Ai sauna siva mai ilunga Malue lue ilalo Tine fata amilo bilo Se fai mapasau se eva ailo vai E fatene tene Ale a ulau faso Fata mari ia ni lo lau fee A umalo sa lua Va ai manatua lau tautua Awane i vai manua A umalo sa lua Va ai manatua lau tautua Awane i vai manua Whamalo tautua. Ia e. Tasi na whatunga e pe o na iai mai a au mua nevia. Ia, o le kaukua. Pe a le upo le ala i le pule i le tautua. Ia, o le ua liu e kōrua lea. O le ala i le tautua o le pule. Usi mai a lau whaafonga. Se e tātou mai tau atuia. Ia, o le ua te a nei ua tasi e te ai i le tūla e se fulu. Ia, e leo tu e mau fo ia o mai e le whaiunga le ma Auaunaga ne Afiafi. Usi mai a lau whaafonga. Ia le talananga le nei. Ia e mulmuli atu no spepa le tau le tu le al whasalalau. E na ia avatu ia whasalalanga no spepa e tapere. O Newsline ma suivo le observa. O ani mea o misi. O lea e whawhawhaw mai ia le atunu lato whawhawhaw mai. A le tūrona lua. Ia, e uia o le unga foi o fai e le ma le fai o ma au wai e le tarano na tupe ona ospai unga panele le ua luina nei e vainga whai nei. E wiala i na whapea mate le i awai. Ale sa matatopa i a pāmale. E whiora wele na e le pule. Ma whono atu i tua. Ma awai tālu sana. Ma awai i ana whalongolongoa. Whalongolongoa ma matau. Le amanoli nei o te mole foi le whamalo e se mato vai mato titi le whionga e le supetai ia whapea foi ma se mato vai mato titi sa tau mo whai e moli le mato ni manatu e mato foi manatu o le vainga le nei
o manatu e sosani I malo. E wiala na pe o manatu e sosani. E pe o lo whalupe o manatu te. O manatu ia le vaenga nei. E na ona whatati atua e le Galuega whono. E pule al malo. O le mta ubufo o mata ubufo I langa atu si mato vaenga. Oni mata upu fatu manatu. Ai le mawhaia o na mato bili ua le inga malo. Pule al malo ia. I se taimi mulmuli o na utala nole il makaukia le mele la tupi nei. Il tupe 2 miliona lea na ane il compagni lea la tupe whaia le sotenga e whangai ia satelite. Se taimi mulmuli o le makaukia le mele la tupi. La lele na lai ona tatu o ese mai ai. Ona e te whaonga losa te lenga te tonga tā. E le whakotu aina. E whaima motu sia mo fie I teimi. O le whare tono o tau. Ma le tau le tatu te ai. O le ka pia mai aku. I fisu ia inga matu ia o tau. Lona winga le luma nai Manuia o Samoa. O le mene sa tō tātou I mua. Le la koe fo I sa. Ai o te manu tua teimi na. O le sina fuanga tātou o ese mai ai. O le mene o le peso o fsota inga I whafu. E le si fsota inga na pe mo le vai whama I aso ato. Wile koe sao se ke fo I whafu. Ala o na o manu tua le mene. No te mtonga na mali wai le fale tua on matu fe au Faiva. Ua makwale fai soka inga ku me usaka. Sota inga mai lunga ile a satellite. Lala na tatu e seilo. Fa ngaloa ia tatu leina ya bla sami konulale. A fale kon mai le si fa ngale si. E sili aku on a reliable lono. Ia, o le mea lea wa a mai elfi na ngalo le sunga tuil e pale wa matai. Lana saunuanga. Ia, o le wa mai lana pa se a fo I ma mai lana fo I tu ala. Ia, lea lau penga maka o mangai. Lau fai mai o la tō le Tiute. Ia, ai le pule la ko e pule ale malo. Ioi. Ia, o amaka upu e waku mani o la tō manaka. Ia, wa uma le mea, o le pe sa kau whaakongu mai. Ai pe leo fai mai fisosoan. A lea la o loa la I le mata upu e sakelike. Ma mea ia wa tupu mai nei ai. Ia, se a pe a tātou tilo falso I fuang. O le mea foi le ala ina ve vesi tele o fai ngā malo. Ia ona o leo wa iai ne foi vai tau ia malato foi. Ia pe ia o le pe ia tau tilo ai foi I le winga. Le fesuia inga o le tau, moona winga o maleo wai ai. Waso ia, sa se a o Samoa, e le iangi mafui I mean, ni tsunami, ma mea ia sa iai. Fou ngei. Ioi, inga walu lalo kama ia. O le saunuanga le e sakelike, e sao. Sakelike, ai ling sakelike la iki e kofulunga o fale ma mea, e la ko ke iai. Ai sa le sakelike ke le sa iai lunga. O mei whako a makanga awenge iai lunga. E ma whai inga maua le connectivity fole. E circulate mai iai lalo nge. Awa a olo ngā alu makangi mawha. Ala iai kamala ka amilomilo lunga. E connecta nga ia mo mea ia sakelike iai lunga o fale ma mea. E aluai. Awa ele ko ma whai e kama iai lalo le show ma waia ma mea ia. Al menga le wakele ngei ngā whainga lalulangi. O ngai pei o le radiation le sau lalu kama ia. Ia ai fo ia o lai ia le au poko. Ia kai ia leo skangaka e ma e. A le wa inga le na. Le wa pei wa koe ka wo ia le vai tau ia Amerika. Le wa koe a makan koe whakuku pou.
Ioi, wa koe aku eli pou e whakuku aku I kua hoi lele. A wa koe kau kai ei lenga I lunga. Ai wa kau sile fia le e Amerika. O le wa kele ai mea ia wa iai. Sau ngalu lolo ma. Ai sao. E le e kau whape ngā le winga sa e kako. Ai kasi a sake like ngai ai. Ngā uka I malua fonga e le ke le kai pese ipu la poko ke le ngā sa iai. E le insa ke like lungongi fale. O le mea fau mea ia whako awaku ngei. O ngā wā. Anga la wa iai le sake like la fea lua I lunga. Wa umanga awe ai Amerika ma isi aku ngu ki kele o whainga malo. E awe kamanga e ngā ioi. O kamalanga lai work mai lunga. Le wa mawai le a foi. Le keken la osi le o whea wea I ngei. Le wa kele I whasalunga ma mea ka ule titiko. Ioi. Ai le whape o le wa pe e kako o longo winga kako kele o kilo. O le foi kako ke whaalongo longo I kele o ngei aku ngu umala ko fo ia taiala. O le la ko ke ngana wala ka vai ngi o ku aku I o ka ke ko elia e po wila e ka fa ku e fa me le o le fa ku o maka ko ka ki kilo Amerika o ko ka fo I me le ka luai o wa le anga kele le tulanga le wo o ia ia la la ai le fa pe ala o le o sa ngo mai o le wo pe e ko lu lenga ia nga o tipo que kele nga lenga ka ia ku ngi la yo wa e ngo le msalo le la sa ngo mai e o fela o nga yo ia nga me wa fia ka sanga nga va ko ke po le nga va ku po le lua Afiafi e le nga va ko e le work e o mai ngi ya le o ia se internet I ku ia ku I ngu ku anga le fai ngi la sa ke likele na wo work mai a onga wo work mai ku ale wo pe yo la ka ki ai a nga foi sa ke likele wa o nga ia fa po ame ala mau le ka mai ala la connecta nga ilunga e ma fai e nga mau mai ia ngisi o fa sa longa ma me anga ke fo ngo le fa nga le titiko le ia usi mai pe fa fo winga e simi atu ona sao fatu toina e fengofie on control no security ka ofia kalea e so mai fafo ai oso lo inu mai I ai mai sel pui nga ka ko fa wa al ka kia la be nela wa pasia ku ka pangina I fa fonga mai matu ai longa to te fia te fia manao I mele la tu ia to fa na la te fia le e ta alo computer le la ku o mai ai lunga sa loto akalea aka usunga kilo kwa fa usunga ri I moto mata me ia o fia ke le la la matangata fo I fa pe la to winga ia o le nau to fa fonga la ia I le tulanga le wa ngai o le technology le wa ia ku ngu ngai e o ai ku pulanga la ki fe wa I mkelfon yoi ai le alu ai la me e ko kong yoi ele mpenga ku ia e loa kampa e falkelfon ele ai nga ola ko ka alonga ma me se kulo yoi se vanga nga la bala wa e alu al kanga ka makua o la wa e loa insert ko kongu meia langa ele ku ko kongu la ko se vanga nga wa e alu ko kongu le system fai ai au ka mikele loa insert ni me ko kong yoi pa wal me la ye e mai ya ka ika pa mai la ko game le ya kango ka file game ku ya pa wanga e o ya onga e o foi computer ye fa nga nge laptop si mai ya onga e le wo ke le game del ko vi sa fa ya onga e ke leva ai ya se me fa penga yoi a le wo sa ngo nge ku langa le ka lo fai Samoa e le ma fai yoi a fai e ko ke fia ele mol mal ko kele o lo lala e tunu mau mol mau yoi mai wo ele ko po foi mala e ole a foi ole alu le walu ele ke ngalo singei male
ua faskele, ua vave. Ai le mawhailanga o, eka me ki la, eki nge makamai. O le se vanga ngala kou ia ua mwhainga o kong, e le password e o ai, whaia lako, e o ia ko kong. Ke le mawhainga e ngofo ngofo e alu lako, e ka alo ai kong. No. E whai lau password, ngā o e ala e ke alu ko kong. E whape ngā fwoi lau ngā whaia ngā ia onga. E whai ai tūlanga lea. Ai ua sau noa mai tūlanga lea. Le ua ka umama inga ai. Ma mai lulunga lau tau whaafofonga. Whiusua inga. Ese le whaisi popo e te leo ma fofo. Ia. Sa kaunga ka Afiofi tau wha lea. Yanga o sau noa ngai ia ma upu ia. E ono la patia ai le soifua. Ia. Me laia sa le ai. Sa le ai aso alala nenga la ko le whaia mai ai. Fia kausanga ua kua ngai. Wa kausanga mai ke po ia sa mo le alu anta kua. Ai la ko le lukea. E lai foi se sing whapea mai. O lai ka ofi mei. O lai ka ofi mei. O lai alu a mei. O lai alu mei. Ne ai. A le la wako a maka ngenga o mai a mai lunga ma a mai ia sau noanga whapea. E oka sol. La ngona whanono. Usi mai lau whafo. Le winga lo whamtalanga, na ana matu tau mawhai whamanga lama, le tunu matua, ai le mawhai ona matu whaia, sei unga malosi ona to i kiti mato. O lea la, e tāua tele ia tātou talananga nei, a whai whaafonga mai Samoa, e pene ia e la tau ia lea o ino whanau. I tū maanga wha Samoa me wha Kerusiano. Ia mionga te tau on tātou whai tete iai. Le ua wha tā alonga i neo naso. O le maka ku iaka le anga o saulunga. Whai ngō pulu movies. Mea nā le la wha sa roto ai tō whanau. Ono le ua whai tonua. Ia onga. Ia onga le ua ave ia i le maloa tonu. E le i ele i adoa tilo i ele malo. Leua sau noa, whai mai Samoa ai, leua kau o kou kilo o kou mātua, ioi. Ile mea lea wā, leua whaali atu ata leanga maa, whiusua inga ma mea ia, ioi, ito tonu. E le ai se kuiva lea o iai ko kongu i, o lea foi ua uma o na iai po kalame ua uma na to faina. E le ma fai foi ngā lakul ka mai kiki la kiki alu ku o kongu fai le. E whape ngā ku ngunge. E le ai pēra ka miki. Ioi, e le on kelfongi. E ku ai, ku malako mea o peini Chrome book foi ia mai o laptop. E mata ia lātou ta alonga e kui kukong. Ioi, ele whapea o la o, e ai password, e kuu ai. Ale la o pea ka ngia, mai maua a mai whai mai, o le o whaasala lau te tonu a onga. O le ala le menga la ko le ka ofi ei la i aso ia. O whasini manino na. E la mea la kua i ei el whai ngā malo, le kam whai aku ngei, inga ia whaatino. Ma ia maua e a onga uma. Nā sila fia ka mai kai pāle mia, sila fia e minska. E la koe, e o fol minska wa onga, e nem whainga la ko whaia ang tūlanga whapea i ko kongu o ngei por kalame. Ioi, e o fol ko e minska ke ngalosi ma por kalame umala iai. E tilo ma mau, e iai le tō wha, e iai le wha au tautanga. Anga lea la wa makang lako wha ngumi mai fo ele mea. Ia mai e ka lepe ai. Ma lako whai mai. Wa fo wa uma. Wa uma sole se. Wa oso i. Alwaku i. Se a wala e kaum whai. Ioi. Se alo whai ia. Se o mai o pongi whai ngā malo. Ma o e whai ia. E leo i ainku langa wha penga. Ioi. Se banga ngā ila. O i aingi whauwhaunga sa whai. I kua ngā ia. Ia o mea langa. Ai o ko ke sa unga fa pe fa mai ole la fa ali me ko konwa onga ma fa ali ama sole
Ele oe avengi nga me fa ali ko kongo ao. O il fa ya onga ola laku. Ola e sila le minska wa onga. Ola fo e sila fia le minska o le Afioga ka mai kai pale mia. O ka sing sa nga ya o e pe ole nganga na le tau tuat. Ta ofi. Ave ese le nganga le. Nanga le o meia le nga makangi. Yo e. Ke po ia ma meia le nga lako mai. O kamanga le ba kuai lalo. Wai le mpenga lako ka ofi ai. Yo e. Ya nga. E mo e mako e mako ole to fa mal fa o tanga. E sila fia lele. Ma le mako ke va ai ma mako kilo ngeia kungu. Me umai o le e sawa fa mala mai le me. Fa mala mai le me. E o foi mako fa nga wi nge. O le o ya o nga ele ai anga me o lako o vai ako o mai ka mai ki la iki ma. Se va nga e o mako ku. Wai wo ya ele ko yese me ole tu ai malanga no fa palang. Sul va lo focasi ya. Wo ka mi wa lo ai nga lue ma. A te milangi ya ka ko fa nga wi lo ye nge. Ne ai ele o ye nga ku langa nge fo ya tunu. O le amako ke lo fo I tu langa lo ye. Mai la ko ke le o e va ai nga ku langa. Ele o fo ko kongi va senga nge ya ku mu ma nge. Ele ai le ke le ai nga va ai ma la ko kilo se tu lo fo. La ki kilo ke le le pius le ai. La o la ko va ai. Ave ku la fo maloka. Ye, a ka ko le ai. E ka vai el malo, me lo ku loka. Hai, ave. A wongi ko ka fia. Nang me nga le wala nga sa ngo ma mai fa pe. Eu si mai pe fa fo. Ona o whaingane ke le wa mai company le ngata ina le kongu pule ngai le mao ngi kongi ngala ko kala pule o monia ele CSL le vo e ka o le si ai kala ke le whanuinga ile tato regulator wa ka vo nga mo fa longo la moria fo ile regulator le wa ave e malo le 2 milion olo no venga e fa kule te kupel malo ko mai ko kongi ia ile malo se fainga ko kia le al me fai ka o le Afiafi ia mission ska ala ko fo mai ka kula e se kai me muri ai sabato tato ko ya mo na ave la famalo il fiume il pan Kalo fali I business alum fana o le tunu. La sa ngonge la kulanga I fai mai fa king. O ile fa king. Si la I kai minga e sa nga e sa e lala mai ai mai no fo o la sunga ali. O fiong al palmia. Kele meia ma ke lo akua ma ki lo ngi. O le mai ka waku. Pea nga waku ngi. A la ngala I o le ngalfia. Nenga 2 milion ale nga ye. O fea la 5 milion ale vesi ai ya. Leng fai mai leng fai. Fea. Ya. Se o le kau le pua malafo. O ke fa sing vai le fai mai iso ia kau fa vale o le waku ngai pa kunga. Ia fai ia ma oin. Ye. A fea la ye ku pe ia le 4 milion ale nga loan mai ai fa alua nga yo ya. Se ka lofa wa ka ufua. Ia le hotel o le sa la lo celebrity sa ka ko ia ele ko ka fa ilo ale tina mutu. Ya le ko fa wala ia le mai ngai 5 milion. Nele le wa makanga o kika ku meia. O kika ku ia waku. Ya le wa sa ngwa fa king. O fa king. O la le winga le upu fa king. Ele ai se upu fa sa mo fa king. Se va ngai la wa viaini ngai pes kai li fo ia fa akungu ngai mafia. Nen ele o upu ia. Ha o le ku sa o ku.
ne fu fai mai wa molia le CSL ma meia au mai lai lunga a fai la e mama pe o me leng fa la ulo mai ke mi e la uli a men ko pepa fa ali mai e mangingo ai masila fia le ku e mongi la ko le la ko inga ai le u ko ia fa penga ko ia 2 milionga versus 5 milionga ko ia 2 milionga versus 4 milionga ki avea 2 milionga versus le mela i o sakko 2 milionga versus i fefo le misela 2 milionga versus le fea le sal lau mai ngai lunga le mai ai e fa sal lau ngai lunga ile la kapi ya o fea lau ia o a se kai le ai mele na le fa ia ko ai kau ka anga pa pe e sao le sao no anga le fa mai anga wa maua ne to ma li kai ya lai ya lo ale foi fa fe kaia ne asa ku alalo kwa le fion ka mai kai palmi awange ko ke pa mai meia alu ai lu mal ko e ia le kaimi se ia se umale le kausanga ele ala mo me la fiku ngai fiku me ia le la su e mai ngai lunga le la su e mai ale fa ka milo ai si me ia ye fenga malo el kalal nga le fa ya ne ye le fa pe o mako kam fa ye fa ku nge mako ke ne yanga ole wa tato wa ai le tu langa le wa ku lai mai wa ke le me sa ngo mai lunga e mai ia sa no anga fa pe o feuso inga mata nga ia maka ia e kilo e ka mai sole ya msalo la ya se sila la ya pempenga fa ya fa pena se kuloa ai o me ia pisili a fa o tua inga fa pe ia nisi ya ka lo fai a leva ku sa o ai ne fo fai mai o vehiculate le o fai molianga nga I kampangi e makua inga fa mai e minska ia ku me ne mangingoa a ole mi ele kula I mai fai nga malo al fast o nga wa fa sing lima fo ele ya se kasia oi se sunga lauli al malieko la nga oi fo lauli le nga ave fai sa voi ave me ia fa pi lunga a ka o fi la wanga pe me ia vese o ngi ko se me lunga ave se mai ave I mau ka fa fenga se tu lo la fai nga lu wangela ia la wo anga ia ngai ka mai kia o ngai wa mo le internet pai ai me onga ia la wo ngai lol kai mingi ele kon Faiva pe ala me la ka ko pit ingai ala men ko ave se ai treasure store ale ko treasure store ingai ave uma il fale longa al malo e pit ai me uma sai ai asoia nela ngai lo mai ai o le makua I kumu ele fa pe uma ko ngai mako ke le maka o le treasure store sai ai asoia sai el public works e fai umai fai pit ave anga I o le treasure store a mai anga I na mai la ia I lo tenda ports poa ele o sui ko sui uma la me le kupu mai ngai ia le fai mai pola me o le tenda ai ia le banga ka ka un tenda la ia la tenda pa fa le fa ka wa ku ngai fai nga malo o le vanga ngofo fai nga malo ka mo fai nga inga ia fai me ia paula le me le fai fa wau lo le fa wau al ngal wenga ka ki ele a uma lo e ko pit la ia pe au se kai ai anga ia le ofisa anga ku wa ia le treasure store ne mesa ia uma ia uma le fa le lo ngal malo ku uma ia ka wo me o nga foi mai uma nga hama wala ia le pe mai ka pengeka o le tenda le fea ma fea ta ia so ia pengo fie ia kasi ale awal kasi fo le leo kasi fo le me mo mai ia o nga foi mo o mai ia ma le vanga le sai le treasury ai wo le ko ia e ka o le investigation officer na ko ia su ia a o lo ke me mo mai ese me o kupu mai se vaenga wanga oi po le alkulanga o kupu mai le me
E o al vaanga le sa ia ngai o investigate. Ave lo la ko lipo ki lo ofisa leo mo sa va ve a le manga ia tupu foi makamali e ngai ai e lo kanga kai lava al kofa ioi ta ma foi wala ko lo ele ai ale ma se ngau sa ia ele foi se songa kango vale pe ai ke mingi ai se o pe o le vai suso e aka along e ali e kasi se kupe o le mai ka o ngai e ma fia ya le o ka le pua malafo ku langa le male manatu o le wala ko fa pe o le vaenga le o malo mai ngai o le vaenga o le fai fa kengi ma e ai ele o fa kengi langa le ma ko ke mai ka wa ku ngai ioi alo makama fa nga wala ku nga wa ku o se vai ke mo ia lunga al fa pinga o me uma hola ako ilalo le fainga malo lenke ako a me sei o le kalianga nanga lea o le kau fai o le wa uma nga pu le amala le ai masemea ai fia lenga o ke poia kai 4 milion kol se lau 4 milion nga me nenga la ku oi sue uma la a wa alvanga le wo ki ka sue uma lenga ia pe fa fenga nga pa wala ia ia ai usi mai pe fa fo na Afiafi o whanongongo na Samoa me po ma me mo ia fortanga ne te tai o malo o le Taulapapa tau tele pe fonu singia ia o le si tato taranonga o ke wha malo e pan langa ili tongo fie mai se whaingata o whaingamalanga nei Rwanda o te whamalo o le whamalos o te ngona fo i li se me whaingofia mene o malanga tu uai le tatou atu nai ka kau au e whore ai sea leanga o le si fono o le ata tai o malo o tapura o Samoa lea o le awhaiai sa ave ai le tatou peti e le fontana tanuai o le peo tau mamatua le wafe suva le anu whaiai peltania tani malo ai peltania le voi sa au sau mo tala noa i le inga tele tani malo le po ave ai whaafitai whaapito i ungari i lea keitainga le tapenata mafa ai kau mai o le kena Samoa malon to lua pe asi e leni na vitau i New Zealand whai ai le la business a lea wa o i Lontona o le lo mua o tapula whatua la business this was the best le lana la to na whai e steine lea le lana business tali malo ai tapenanga o tālafa o ina fo ina whatua o whiwa ia e le pale mio New manu no fo le afo il lau tas la vamtala il tau le awai o le pale mia le o tatou le sa le la tan malo o le fontanga foi la na le sa tala noi e mo ka kia le fina mo sa fa fiti ona ua talo fiti e la te tarimalo wānua ngei le kamusanga o mai o le mwhanta dia fiti e le fontanga le la asoi a watu mai lo le fontanga le fontanga le whaile i ruana le lan talusanga ia fiti ai wa umanta o to tatou talusanga mo le fontanga e se so o maruana le lau wanu le talusanga wa umala wa koea o le lau le whakatani na kasi mai mo lo kafi o le fono e so o maruana o feki
si lo mo lima o ala no atu el padre mio teme la Mrs. May al tamanta la fama tola la Mrs. May o topu le vesi o tato o oe malopete ingal fa na mata mai lau sauna o tau mai o le fontanga e so maruanda na ale tasi ale tunu le wa mai le lato manaonga e lato te telmano sa ala mena na le mana ofiti e fai lato le fono le laso awa masa mai permara e mana ofiti e telmano lato ona e atoa iai o le asami ai le lato lima suru tausanga lima suru tausanga o la wenga o le fono le e apo e so ma ruata o le ka fenga i ka sala fuki ava ke vai pulang fo le pa mara e mo fu mo le siku e ma kwa kala ia da penga fa u mi ngol fo la mi ngol lo o le live ma ki fa sanga i le ya pa mara ya le sa no ma pa mara anga i le fontanga le wa voi so le fono la so le fege ruata sa kaula on la fai fiki po ruata a le fono mul ma fiki po ruata na sam na manga la lo menga ila ka na wa fa lo wa ga I umala ai misi mo sa le fo fa lo ya pan e sami ele la ko lima so dosa le fono le la e samo coincide me fai non fa per o le sami ai malon su dosa o le ku ko kaso sama agora le nel covid o ko sanga nei e usu mai fono le samo ya vole ai am so oui e mako ke I lo ava o le fai unga fai e le avo il forno ne fai una fai a fai a to le mana o fai a Samoa na fai allora tu lo ko ke lo ko ye le sa awai o il fogo il wa fi su fa al malo o fatasi a malo nei lati ala le ko awai e se ben fare ko o le kala o mo o se fongo mawa e nei mo fai e le ai mas fale ko o fai nga malanga ma me uma o le ke le nga fa lolo sa e ma ko li liwa ko kalima lo mo to ma le fo to ya ko ki kilo ai e le afuanga wala yo musikia le tula o Samoa mai tu mativa ile tu ma lunga lo te mai ka mo so nge ko nge ya ku ya malos malos te mai ina ya ko si le fia o le ala me wo e mato o ka fia ko so sa ama ku pe ko so sa o le o tatu ye tonu tai o fa le tonu chao o le mana piko sili o ka bawa e le ile la rola o ale me mo a fa kusa mala yo kupu o le sui o le chau ma fa ma yo ko o manatu malo la la e se dia tua o ma wa le mala le o su o chau on a tupulo me ia e tom fai ta Afiafi o lona bo kele ku e ba lo e ba ko lo la e loka uma le tua ia sua vai e mo wa ise ma tu ma mo wa ise le tu sauke pole sauke ma kai me ma fa la lang ma di sua vai lo ia sua vai o ma ba mo ko lo le o kele o ia tu no Taipei Amerika o lako
capitals. Washington, Wellington, Auckland, Mangoko Umelolo. Olontona, Mangoko Umelolo is Sunday. La for Tautai, le fono le tato, na ulongo. Fono le malo fatasi na usumane. Fafe, usai fafe, faselau ia tamata na listana. Fafe faselau. Eu ko falo no aku ia fiki. O mafai o malako. Ona lanto tari malo fono o tolafi. Aleo ka wakua, le sa ko waku Samoa. Fafe faselau tamata na listana. Mela le la kwa pia ko feli. Ya ngama umba si imbole limo panmara. Pero panmarama a veces me mato tausa. Ora panmarama. Bole sa ma ko fai ala ko fo. O tausa le na tal ya to la to ni masfo. Ale vo tausa ale falo lo mai ya tai o malo o le Commonwealth Dublin. Ele li masfutato e osso. O la ave falo. E andava là te fatta il tai a panorama. Wa to avesse mai la totale sa. La to si fia. E che lei ha portato il calcio a Samoa, ma voleva la nave. Affitti se me fa tutte cose. Lei voi là, tu vuoi merna. E le calcio a dato le nave. E a mai le sei ninno fianco. Ma a tu non il Pacifico Carpiani. Fate voi ma fenca. E manto voi intanto aveva bassui o fenenga le. Ma io to sa mai fix lo di ma. Samoa ma fa sotto lo segni. O le palmiere la tei. Ma vuole la bausa o Galuega il Galuega o Tiute. Ma ora sai le fenenga le. Malona sai il fenenga le ma fele mai fono fai lontana. Malona fono na ma fele il bomb si chiama. Tala noi lo compagnia lo Brown House. E fia fai mai se fa le pia Samoa. Le vai vai di male sa segni il fontana le voi là me voi là dato tausa. Wai sei mia fenenga le se sia malo. Na Africa. Ma ngue sai mi fek. Il luafi. O mai la sopra sullo su e matti. Io bene. E solo le fare voi aspetti. A Coca-Cola sa fanno il Pacifico Tebilla. O Auaunaga sa o figo. E fai mai il Pacifico e segni al fenenga. Ai fai la fit. Alle fino well. Ai fai fit. Ora Tebilla na. E la matu ia fatto il malo fit. Allora, sai e ho mai il Manuia il Pacifico. E ho sempre Fofogaina le aspetti. Chi fai loro me o segni e tu segni e penne o longa la buona le cotton. Le la fai noi le fenenga le cotton prima. E no tato malo. Ma so foi fiki fa uila ver. Fai folole uma la nga vabe ane al kaku kapsa. E la kaku malo e fon. Il fono fai ula wa telefono sa fai o tala noa. O mai le luafe sui. Fai e lor fono o il all'ACP in Brussels. E fai fuori il fono alle UNLCP
e kai mo mo le fa ka ofia ku Samoa e ko pia la na ana o fa to nuai le a fia me mat mala ona le o fai te ne tas e fio la fia me I fono le e tala no fai ua I loa wa saf kalango ke le fongo kalango ai ale la fai lo fai ua I Brussels na mau e le fia me ana ale lo fia me a waina a wali o le fono la kui ia mala o na no tainga na ina ia wai me ta pena le ia fia me mo fonta stele a e te me e suia ia te te inga o malo ola son qua ua bel mato fono I Dublin ani tala o mua le fata welcome my Samoa sa fai lo tono ole na fo pule ma ko pia la la ya telefonia tu lo ya fia me no me wo ia le na fai no fai ole a sai ni mai Samoa ya le fene la le ole CPI le la o mengi ole ka pena pa wa le bea mana tu fene la uma sai ni lombe 1, lombe 2, lombe 3 o le lombe 5 lombe fai ngoa le lombe o le whenga ngoa le lombe o le lombe na toko sai ni e whenga le kaluai ne sa alu mo suto samba ka ai ngoa vo ia katano o le lombua tene o le francophone country lona winga o le malo falani la tungana sa pule a mo fala ya sai ngo vole ya pene wa fakolo ngo fatala noina ma plestena io fa molmo awa ne ta wole tenga le apia ona masani le malo e ka ola ko ola to ai voile autu por capital city e vai lá se fai cal bela e kaunga akui uma ia atu uma nei ma tu no Europa e cos e fixo iva la fai o skeke o atu no uleto no Africa, Caribbean and Pacific ma le tons fulu la fai o sui io lo ngala e salama le iva la fai o malo uma la langi le la e tonu fa mai le malo uma Europa I tonu le lato marketi po sa loto ia ma tu ne fitu suiva o le Pacifica e Hawaii il fondo il fenenga le ngal ku fatas le sa Hawaii le tele o tato so sonia ma se meta vai fatu pe ai le voi tele voi le nei ma proprio sui can tele ma sua vai uguale vai ta massa mo so vai le alwa I vai lo ia fa pena poi tato la I ullo ole tulangala ele mo sa o aveva o tausa ai sui fa mai awali fai mo ele lo mo sa mo ai fai mo ole fenenga I Samoa sin mai pola ma fuanga wa te le ma fuanga ale te la tu o la la ma tanga to la aka wa ku le ia le lo mo sa tu ele lo po la tu e dai pe voi la catono e ka fesire ka po ai malo e va per avere lo me ka fesire ka po ai le malo
Ya ngo folo le fa femikai ale vai ke le ko so so ni le ai a ka wa pia e fa na pia o no a ai wale no e ngo o pia o ile o wala e o a pia wa I loma ya va pa ka ya ai se avo se fe vai o si loma e ka nga de se ngande e ku ya ku lo e sa mo lo uma la ya po e nga kasiale la vo I malo ko ku ho kasi ku lo vo I ka ko so Amerika sa la vo nga le nga e se ai le upule sa mo si e ka pe sa mo ka wa ka ku ka mo ku sa mo ka la ko nga sui ai le tato que vuoi fare mai e tu sono andato slow fit o vuoi che cau più per mi si upu da o me fa parlare di Western Samoa fa parlare di si upu e fa Samoa si upu più là cau più per capo fa colonne ma lei o che un fa mai Samoa io sui le na Samoa uma ora quando pie vuoi ma na fa parlare di Western per fa per capo o Samoa si upu fa e se vuoi capo sui Amerika Samoa e ui Kamalanga pa isi fai pule mai Amerika Samoa faalu la ko ke ya va que se me ko ke pole na ba ko ngo Amerika Samoa e fai ngo pe ka ko o Samoa le nga ko wala e ko ke fie lo o ko la Europa ko ke fie lo ko sosa e le mi fosso o mai fare il giro ma che fie ai fie lo fo ya ka po fe ko le Yoi, a fai ngoa ile fa Samoa, Amerika Samoa, wa le ngoanga Amerika. Ai a o ya tātou, o Western Samoa, a o fai ngoa, Samoa I sifo. Ia, ese me fia. Nero e sa o le lau tala le na fai. Tele o atunu te tele. Ai piki ato ina Amerika. Ore o mea na tatu tele, ua lewa na whea ngai tule epa ma to inga mafofonga lea. Mana tua foi. O atunu komenisi. O le lato fili le atunu ule nei. Sao.
Io leva na utara no le pito le. Mai le tele o atu nuu te tele. Ai tala no mai ana Amerika. Pa mangoto Washington. Mangoto ya mangoto le se ele o ta ua lava mangoto Rusia. Mangoto fea na o Amerika o winga ia wa levan se se tia tu le e pai ma faufonga fa kominisi. O ta fa afetai ia u fa ina. Io mai le ta tau ona toi tu le mai malore tau te alo lo fa uma iai. Ai langa ua matua brainwash ni ma faufonga ni ka malo. I tu langa fa kominisi. Io ona ma faufonga uma i fa kominisi se vai ai. Tu sa lewa sau paint mai le ata i ma faufonga o tangata Samoa. Ana le aia. O a una fai uma sainilea mea. Tu sa lewa kam fai vali mai le ata i ma fau i le o koe vale Samoa. E fiu e koe kam fai mainga mea i mea. Se i vanga nā lava Samoa e muri fa vale ai. Mō tangata Samoa ta mai marasa. I le koe fa vale ai koe ngā ma faufonga i man fa alona. Tai. Ya, moni lele saunuanga le faton. Yoi, wa leo mai ta wat. Ya, Amerika le ma kwa lilia ye. Yang alai lolle. Wa Amerika le ku malo singe wa ya ngu ko mingisinge ya senga. Ya ya Lucia. Ya foi ya North Korea. Ya, matele usi ya foi ya alapi foi lo ya. Ya ai pe o le ta watangia mai. Sole e makuale ka lia ali e to ina ali e pe o ia lava ia pe a lefe mai o aua ia ai te mana tua foi taula ia le tate no foi tu Amerika e se le tele o la tu pe alu la defense ai sia e au ma me o fale e au ma me o foi pe a o na o sofa ia te tele nei le Pasifika ele pa warne o le tu no na tela vai e oi mena ringa tele tupe Amerika ya lu langa defense langa milkeli o yo ele ma faina no soto staria o soto falani e pui le Pasifika pe a o temi o pupuanga to inga temi o tau me fa pe mon faftai ioi a wa le mol mawina a ko wa ile China Sea o la fe o ia va ia Amerika ioi va lele ma me o le la te pui lo tato ia ai Michel Pacifica ia a le wa mai lava le ai ioi tele o tunu ai la ve a Amerika ai le ke Amerika e va pe e pule Amerika le o la ia le maua ia le o le fe mai o la manga o kukuila wa ko fai le sengi nga lima o le ama le ele ke ia kukuila ia ke kukuila nga fai mai kukuila fia la ko pache ele nga kongi mai ai fal pai el wa ko Ei, ele mele na le pe e fo linga mai ai el saunuanga. Ya, se yo kako mai tau tu pe ma tu langa pe ona ai. Ya ono le wo mai le taimi. Ya le ata atu le ma pese le fai o tu ai. Ya ona watu le ma tu lalo le fai nga malo o la o fionga tu mai tai pale mia. Ya le o tau lau e to taliu le uto ya o tau nu mal Manuia i fanua. Ya aloane o Faiva. Aia uma mea ngai lewa mata ia alo pela o tau sa ia leo mautinoa o tau nu le miliona tau ngu lua sa lau afe ia le fo ka ngu ia le fo la mata ona si o tato ai le usu kusi ia e ma vai valele io au lava nge yo ko ke pa mai mea ai ko mai ai le vaenga le de ai le usu kusi ia le wanga ia accountant ia ke komiki ia nga fo wa mai ta watu le o sui mai komiti o le Samoa ia le wa ilunga te upenga te fai lang ha malo fo ila fionga ia tuala ia mai se fo o la fionga ia fawo ia mai se fo o le ia tai mali ia aliki malo le to fale na mal fa utanga ia o ai fo ino wa uma ia tu le la tu kon kala ke ia le utu lai mai o to le foi ia loane la ia le yoi va ai nga ia se isi tu langa e vai el competition ia wale valele ia me le Samoa ia a fai fu le ase ma famtalanga la fo se upu le tau te mali i la fa fonga ia ave malui puenga na fo nu le aina
ia langa e poto ale tautai, a o le mātautua le nā le nei Afiafi, le ase mea o tau mawhai ai, ia suatu le Afioga le whatonu, sunga ia tuila epa, whaafitai li o sua. Ia e mai se foi se Auaunaga Taulapapa Afutiti Masina, ia ma te whapene atu ai, ia o le pese lea e whaiu atu ai, e le ngalo tanu malala. Ia, e le ngalo le teo ese i tanu malala. E sen manga i o le pese lea whaiu ai, ia, whai mai, awangi ngalo akang malala. Ia, usi mai ia, whapea lea atu le nei tula, tātou whelua i lewa i aso pe a sopo sau te usoifua, ia ai mai se fo i o whai unga o le nei vai aso, ia manu teleina Samoa, manu teleina si o tātou atu nuu malau tau whaafonga, tau whai aso i fua. Le pese ele ngalo sa le to ese i tanu malala, ia ai mai se si fonga o tai au fo radio Samoa, mai Long Beach, California nei malana o na tautai ia. Galuega i Tiute ma Faiva. Eo se anga ua punitia i lau malanga ua fatia le nei falanga eo se matangi ua ia molia le maataua sai le moana o le pelira o le nei vasa Laura Salea, Safayo Yama, O Ua Pitanga, Ole Tanata, Palana Faasino Manga, Ole Sese, Maleta Ulanga, Uana Alaimata, Ole Polunga, Ralia, ola umananea, ole angaloe, faapefea, ola umalosi, malualo faua e fatapea. Aapamai, taumai, tafia mai. Ole po ha emili mai ile valea na o mafan ole le mautonu ua o salamo bala upu mai o te va ava ai ole aloka ila umesafai sili ayola uoti Toile moa no tele, tue mana tuai. Sa o sa I fingota ole tai. Amanu ole vao, pe o te sa olo tuai. O fea e a upunasi, ole nei maataisi, ua e tongi mai. Ole manongi o se a. E tu pa umai Pase I e tonga O te pulo wai Pe o le pua taupea O le sasala o le lima E tasiwa e tu si mai A mai Ta umai Ta fia mai
tila polo ua o whanoi Ilele anga ua lilo atu ai oe lawa ai Momo ngā whaia e O si o unei loto O te whato ese Ma o wha maulango O se tūma te anga O le tauta mali Alofa wha mangalo O ani le lei Sa o tau mawhai Ila unei ala Mo se lumanai E iloa le Yusalema Le whamalama na susu e Na te waama ai Si o unu upere Ua i ola upese O una langana I toto le to ese Lo ua tua whaapetai I lo umalosi Ma le loto tele Ele ngalo le tina O tanu malala Mati mainga Mane fautuanga Falea o na muli muli O si o une yola Ma le soifuanga mai Ta umai Ta fia mai Tila polo ua o whanoi Ilele anga ua lilo atu ai oe lawa ai Ilele anga ua lilo atu ai oe lawa ai PayPal Cashback MasterCard. Earn unlimited 3% cashback when you use it to shop with PayPal. Tofa mai feleni ole a o te a ai folau ile basha le ali e pule I meleke le ingalo mai Samoa si ota ele ele ai mana tua mai pea le au pasese Oh I never will forget you Samoa ne ingalo atu Oh I never will forget you Samoa ne ingalo atu Mai peleni ole a o te ai folau ile basha le ali e pule I meleke le ingalo mai Samoa si ota ele ele ai mana tua mai pea le au pasese Oh I'll never will forget you Samoa ne ingalo atu Oh I'll never
never will forget.